Oh, hi, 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 welcome back. Hello. Jotono lamsogo, welcome ani live LB o do, norok jotono welcome khaio ang. Jotono lamsogo, kisa like done khaibaidi friends song, kwkwi song, to please, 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 jotono. Dak Setu, how are you? I am fine. Like done, Birendra Tripura, hambai, hambai. Adi, Adijan, hello, hi, hi. Please comment कीजिए, कौन कौन है? Just hi, hello, hello, just. कहाँ से हो? आदि, कादिजान, मैं नॉर्थ ईस्ट से हूँ, त्रिपुरा से हूँ मैं। आप कहाँ से हो, आदि? Don Chede, where are you from? I am from India. And you? Dak Setu. Please, subscribe, please. नया है तो सब्स कीजिए, आदि, आदि, प्लीज। कौन कौन नया है, आप सब लोग नया है तो सब्स कीजिए। आप सब लोग सपोर्ट कीजिए, please support me. Dak Setu, I'm from Gujarat. Okay, आप सपोर्ट करो, please support me. Dak Setu, I'm from Gujarat. I am India. Okay, okay, okay. Adi, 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 Adijan. Please comment करो, just comment करो, कहाँ से लगे just. Please like done. Have you taken? Please, Hindi से बात करो, हिंदी, हिंदी, हिंदी। दाक, हिंदी से बात करो, please. Nina Rai, please, sabo sabo tong kisa comment khaijabaidi Birendra, boro thangkla Birendra, comment khaidi Birendra, comment. Dak Setu, how do you speak Hindi so well? Thank you, please Hindi से बात करो। Dak Setu, आपकी बहुत अच्छा हिंदी है। नहीं, हिंदी अच्छी नहीं हो मेरी। मैं हिंदी भी इतना अच्छी नहीं हूँ, इंग्लिश भी। मेरा हिंदी अच्छी नहीं हो, प्लीज। कौन कौन है? दाक सेतु, आप प्लीज, आप नया है तो ज्वाइन करो आज, मेरे चैनल को सब्स कीजिए। आप नया है तो मुझे सपोर्ट कीजिए। दाक सेतु, आपने खाना खा लिया? हाँ, खा लिया। आपने खाना खा लिया? दाक सेतु, आप भी खाना खा लिया? Kisa sabo sabo tong kisa comment khaibaidi please. Norokni comment nangjakbaio kisa. हाँ जी, हाँ, खा लिया। हाँ जी, हमने भी खा, मैंने खाना खा लिया। हाँ, हाँ, मैंने लाइक सब्सक्राइब कर दिया। Thank you, thank you दाक सेतु, मुझे सपोर्ट करने के लिए। हाँ जी, हमने भी खाना खा लिया थे। अच्छा, क्या सब्जी से खाना खा लिया? और बताओ, वहाँ पर सब कैसा है? हाँ, हमारे यहाँ पर सब ठीक ठाक हो अभी तक। आप बोलो, आप कैसे हो? आप कैसी हो बोलो और बताओ। हाँ। कमेंट करो। आप बहुत अच्छा लड़का है। Dek, dak sedo. Umi ang phaikha bai. Belai khe hambai mwnai Umi nwng phaima bagwi like dan didi mwnai. Bwrwi kaham like dan didi. Maida saka saka de uma, go Umi mwnai. Nana miya phuru ju joli khe saka di mwnai. Hwnkhe like dan hambai do mwnai. Tamo bai mai saka saka de kisa. Tai rok bo kisa comment khai di, please. Like मैं दे सकती हैं? अच्छा, दे दो। दे दो, दे दो, दे दो। Ang mwnai tamo saka mai da saka bai, ang mai saka mwnai, nwng khe saka da? Dak se do. Saka bai. Tamui bai saka. Tamui bai saka Umi mwnai. Tai rok bo kisa comment khai di, please. और कौन कौन है, आप लोग भी कमेंट कीजिए। Dak se do. थोड़ी अच्छे से बैठी जाओ ना। कैसे? Umi mwnai saka muya sakhi bai bai. Ha. Muya sakhi. Mui kothok le muya paina nai kha tabuk. Kisa khe muya se masa glak kha. Light, light mama muchungo do, current bulb kisa hachal ang bai. O jaga bai current bulb, chini thunai bwskango chwng current bulb. Kotorni bagwi current bisi light wngya, ano oro power wngya. आपको नींद आ रहा है ना? हाँ, नींद आ रहा है। Dak se do. Ang mwnai saka nwng tamo mui bai sakha bai. Ang mui tamo mui bai sakha, ang khe thali muikhum. Thali muikhum gudok. Gudok ya thali muikhum. Thali muikhum bathai andro. Tei tokti baja. Tei sikambuk no rugui nai kheregui nai mosdeng khlai jak. Dak sidu kaha 12 like done करने के लिए बोला था ना, 12 like done करो जल्दी जल्दी। आप बल्ब के नीचे बैठो तो गर्मी बहुत हो गया आपको। Umi, Umi tamo jaga LB phaimani de baluk kha bai, baluk ya khobli bwswk wngkha, 12 minute wngkha, 12 minute. Dak sidu. Wngkha nini SK Tiprasa no khe tamo ringwi tubui asa mwnai Umi. SK Tiprasa le tamo busy da tabuk. ऐसी कोई और जगह बैठी जाओ, dak sidu, ऐसी कोई जगह बैठी जाओ। Mane tamo saka mai chai tongo bo. Dak sidu, मेरा यहाँ पर नेटवर्क प्रॉब्लम है, नेट नहीं मिलता है और दूसरी जगह में नहीं बैठ सकती हूँ मैं अभी। यहाँ पर सिर्फ यहाँ पर नेट मिलता है और कहीं जगह पे नहीं मिलता है नेट, इसलिए। 10 से 12 मिनट बाद आपको लाइक मिल जाऊंगी। अच्छा, ठीक है, और सब्स भी कीजिए और दूसरा अकाउंट से, दूसरे अकाउंट में सब्स भी कीजिए, सब bo khe tamo mai chai tong se SK Tiprasa, dakti phaidi hinwi sadi ani LB o. Jodi se ang kisa busy wngwi yang yang ma thang phano norok tong, nwng tongdi do monai umi ani eko LB o. Thaisingo ta monai umi nini video no je ani chwrai bar bar nai tongkha ble. Miya dongkha mano tini, tini se tini, tini ni video. Bar bar obono mang nai tongo bo short video. Dak se kya bola, हाँ, मुझे दिख रहा है, थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम आ रहा है, आपका चेहरा थोड़ा ब्लर हो रहा है वीडियो में। Acha, umi mane tamo saka ao tongnai, umi mane saka lab lab rwkha, hambai dak se Mary tu. मेरे दो अकाउंट है, ये वाला गेमिंग वाला है, मुझे भी सब्सक्राइब कर देना। अच्छा, सब्सक्राइब करूँगी ज़रूर। आप मेरा ब्लॉग वीडियो थोड़े और शॉर्ट वीडियो भी देखिए, इसके बाद next love, love, love. Thank you. Umi monai on. Tei bo kisa comment khaidi please. Tei subs khlaidi je je tongnai rok ta je tei tongnai. Norok bo kisa comment rok khaidi tei like rok rija rijak tei subs khlaidi norok bo kisa ano support khaidi. Please norok bo kisa support khaidi bari. Dak se kya bola, आप सिक्किम की तरफ से हो ना? मैं सिक्किम से नहीं हूँ, मैं त्रिपुरा से हूँ। Ang mone se thuna da muchungkha bai. Hingke tei oro sana se kok kwrwi. Muktri hingke mar se muktri. Yang tabuk muktri first phailiya thaisingo. Kaisa aswk swkang yang satta rok hwnkhe no muktri pura ha ha ma siyaio. Ma khe loge loge se 10-12 bar ma siyaio ma hai muktri ani. Salo bo ma thuya hwnkhe ba salo thuna naikha hwnkhe chwrai bai seklek jago bagwino ma thuya. Bagwino muktri phaio mar khe yang. Watwi da phaikha bai tini, tini watwi bangkha bwle chini yang pherang bo kokha watwi bo phaikha. Ani ma kokorwi tongkha do. कहाँ चला गया Daksedu? जल्दी आओ, comment करो Daksedu. Tei saborok tong kisa comment khaidi bo please, norok bo comment khaidi bo. Wngwi mani tamo saka chini yang bo watwi phaikha. Kwchang kha tini le kisa. Miya kolomo hinwi samani tini le ma kwchang kha kisa le kisa. Miya tongkha mwsakmo se. Tini khe fan phone se chalok maliya pura kwchang mani. Kongoi se nai tongkhana. Wngwi mano bo. Wngwi mano bo nai bwle. Haiphano bo comment khaiya, like bo riya bo. Naio, ulo ang bo phaiwi naikha hwnkhe se, bini phone rok naiwi naikha hwnkhe se, bo naijak rok khe nugo ta. Ang khorang chikon khe se kok sama tong se, yang bui bachanai se hinwi. Chwrai rok bachanai se hinwi. Khorang kotor khe saimanya. Muktwi phaibo thuya hwnkhe joljago bo bai. दर्शकों, मैं आपके सारे वीडियोस देखूंगा और लाइक करूंगा। अच्छा, ठीक है, देखो। Ani muktwi phai do, ang ma siya do, kisa kheno ma siya, bagwi ang back camera ma rio do, waisa bo ha kisa ma siya. Dui tin bar ma siya, pura lagatar ma siya, ma siya, ma siya, muktwi ha ha kisa. Amtwi amtwi kheno ang LB khaite khaite thubule kwbangma hai khe thujak se. Pura, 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 tamo se muktwi kwbang. Wansago. Agi hinkhe chwrai phuru hinkhe, chwrai kaijak phuru pura mai chanani sosa hinkhe bachai miya, mai se chai miya do. Pura 10-12 bar ma sosa o nokni borok, aphuru chwng bacha mano. Hinkhe tabuk le kisa siyan wngkha, agi hinkhe siyan kwrwi aswk. Dui basa maya muktwi ni bagwi. Ta thudi bai aram nangya. I thuya, thuya, thuya. Thukai. Obo chukuro le thuka le. Pura sukta sukta se hai khe thui tong. Pura. Pura hai khe rwk thui tongo. O Agartala thangphuru bo hai kheno. Yang khe mobile khe hai khe berai tongkha. Yang khe thujak pura hor ai sino. Hai khe tongo muktwi bo. आप क्या काम करती हो? मैं कुछ नहीं करती हूँ। घर का काम करती हूँ, सब्जी लगाती हूँ और खाना बनाती हूँ और कुछ नहीं करती। Miyani kok, i miyani kok ono oi bai, miyani kok, i sakade miyani kok kisa monai. Nwng ano jolijak khna no bai, ang nono joliya, nwng se ano jolijak khna, nini kok sabo hino Bishal se tamo khe bo sai mano, abono ang obak wngjak ta, bahai khe sai man bo hino, norok kok rok da salai contact da tong hino Bishal bai. Tak sai da saka, आज पूरा दिन क्या किया आपने? क्या किया आपने? हाँ, मैं सारा दिन क्या किया? मैं सारा दिन खाना बनाया, खाना बनाया और खाना बनाती हूँ मैं आज, और क्या, कुछ नहीं करती हूँ फिर। घर का काम किया, नहाती हूँ, खाती हूँ, सोती हूँ, घर सब करती हूँ ऐसे। कुछ नहीं। Mane he bai, bo bai kuno contact kwrwi, hwnkhe bo tamo khe sai mansa. Dak sai do, कहाँ चली गई? आपका चेहरा नहीं दिख रहा। अच्छा, ठीक है, देखो। Bo, umi monai. Bono tei masa borok sao, tei masa borok sabo sabono bahai khe si norok sinai sai tei sabo to ang le LBT simi se sini laio, hwnkhe bo bai bahai kheno sini laio na hinwi ma tongo ta, hwnkhe nini o bono to SK Tiprasa no to bo already no sini tongo hwnkhe bo bagwi se sai mankha na bono. Dak se tongkhe, acha, mane yang yang kok pirnai borok tongya da. Oh, abono bono obak nangjago. Joliya, joli male tamo joli tongna se kisa haino ma salai tiro to kisa jok sur khai nwng se jolijak khna. Kaham khe nai kok rok salai di ta, choli di ta kaham khe. Bwrwi borok ba kisa kaham hamya manwi no bwla. Dak sai do, इतना मोबाइल में मत घुसो कि इधर आ जाओ मेरे घर। Dak sai do, siniya bai SK no. Oh, wngkha se Bishal, Bishal SK no siniya da. Bishal SK no siniya na bwle. Oh, itna, itna mobile. Busuk ke idhar. हाँ, इतना दूर कैसे हो आपका घर में? आप आजा, हमारा यहाँ पर घूमने के लिए आ जाओ। So siniya hinkhe bole to siniya hinwi sabole hospital thangwi naijak hinwi. Dak sadi saka, आप Instagram use करती हो? नहीं, नहीं। पहले करती हो, अभी ब्लॉक हो गया, आप नया नहीं खोलती मैं अभी। बाद में नया अकाउंट बनाएगा, अभी नहीं। Ani theke se sini, oh, nini theke da sini. Hai da. Nwng SK bai da malaikha, mwnai Umi. SK bai kok samani besi din wngya kho bwle. Oh, nwng SK bai malaikha da mwnai Umi. Ang le SK ni video rok se kaham khe chehara se nukya kho, ang se profile o kisa nukmani se. Dak se de, जब नया अकाउंट बनाओ तो मुझे ऐड कर लेना पहले। ठीक है। इंस्टाग्राम में क्या नाम है आपका? Hai da. No. Umi mwnai saka chini kwcharo bwrwi masa tongo, bo se bejal khaio. Sabo abo mwnai? Nwng kwcharo bwrwi masa sabo tong? Dak se de, मैं आपको इंस्टाग्राम के लिंक भेज देता हूँ। ठीक है, ठीक है, भेज दो। Ang bo bono nukya kho bai. Oh, malai naidi ta waisa, waisa swk rok malai naigradi. Mane Agartala rogo phano malai naidi ta. Oro to kebo borok kwrwi haino sai mano. Bumung sai maya bai. Sabo saka diba kisa. Oro to kebo kwrwi bwle nwng saka hinkhe no nukya bwle bui. Ani bo video bo to comment khai tongya bwle ulo video paikha hinkhe comment khaiya tabuk saka di kok samani balokya kho bai. Oh, kok saka di ta, kok sai di ta, kaham da hamya da, oro to kebo borok kwrwi dak sedi bai nwng simi jano oro tabuk. Kaham da hamya da naiga di ta, kok rok sao bwrwi borok ba kisa pora suna rok khe bwswk porijak bo bai nini number ridi, rinai, rinai, rinai ang nini number, nini go Facebook ni mung khe tamo sa nini FB ni mung? Omo sadi ang nono friend request rwnai. Jes, oh. Si nukha ang nwng. Jes ni oro phaidi phaidi hinmani nugo ang. Omo mwnai saka nwng size, nwng side sini. Ang kisa wngkha je sini, je sini, je si hinmani da. Omo kisa ang buini FB rogo comment khaimani nukjak ang. Chwla da na bwrwi Jes? Oh, bwrwi. Kisa nukha ang, ang nono Insta follow khaijak. Nono Insta follow. Omo kwrwi kha, omo block wng thangkha, tamo khulukna se rwngya wng thangkha mwnai ang. Ang nukha bwle bini FB rogo bo comment khaima nukha ang bini ani FB rogo. Bo khe go Jes no ang FB rok ang check khaijakya video rok mane jaya na subscribe jaya na omo khlaijaya ta mas ma khlainai na manai kisa. Kaham khe kok rok sai nai di ta, tabuk to kebo phano khe nwng sai chwngno kaham khe kok sai nai di wngkha bai. Tamo tamo SK bai. Kaham da hamya da kok sakani borok no sinio kisa le sai mano bujio kisa number sadi bai. O jaga le number sakha hwnkhe wdwi wng ba mwnai number da sai man. Ani number le pura kai tongna video o. Nwng FB ni wngkha sai ridi ang nono friend request rwnai, nini Facebook da tong saka di FB account ni bung sadi. Ang nono oro ri rinai number. Ang nini number sanna hin tongo do, sanjak yang tongo ta. Rahul Debbarma, ang nono like rikha bai, Umi ni para biyang sa, do hambai do nwng like rimani bagwi. Belai belai kheno. Daksi do ye mera Instagram username hai P, thank you, thank you, Prince, Prince ani AP. Oh, do, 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 do. Prince, Prince. Ang nono friend request rinai do, khoroknwi jar photo, bwrwi khoroknwi wngnai ta, ang bai tei ani mayo khe, omo hai profile pho wngnai. Mui mwnai cha, ang nono joto sanai do, akon do. Proha Debbarma tongsa like done bai nono hambai belai kheno, mui mwnai cha problem kwbang ako do. Ang LB pai thangkhe nono ang request rwnai, friend request rwnai. Hwnkhe aphuru khe sadi. Bwrwi bai bwrwi rok ba tamo problem rok khlaina nangsa. Kaham se sana nango. Prohar le biyang thangkha sa, Prohar kisa phaino like done di hinwi kisa comment khaidi Prohar tei Rahul, Rahul bai tei malaiya balok kha, comment rok ma khlaiya balok kha. Rahul pogwi thangkha na nini bai no na, ani LB rogo phaiya. Dak Sidhu khe pura, you look so cute face, thank you. Dak Sidhu ऐसे बोलने के लिए, आप भी बहुत handsome हो। बहुत handsome है। Rahul bai mai da chakha, ang mai chakha monai, Rahul nwng mai da chakha sakadi tei kaham da, Umi monai sakha bo bai kunu problem kwrwi. Oh. Akon do hwnkhe sa bai problem sa, Proha Debbarma, ang tong ble bai, do akon nwng comment khaidi monai, nwng tini wngkha Bishal bai da malaikha sakadi Proha, Umi monai sakha, kwcharokni borok se problem khaio. Abono bwrwi bai bwrwi tamo rok omo hai khe problem khai hinta. Hwnkhe Dak Sidhu really no thank you. Oh, really. Ha, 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 बहुत handsome हो। Rahul, tini se nini live nukgo bai Umi bwrwi da. Bai Umi bwrwi da. Bwrwi no, bono wngkha khaidi, subs khlaidi. Do, bo bai join wngdi Rahul. Umi monai bo bwrwi no. Prohot saka ihi bai malailiya ano sao bo twi wandal, twi wandalo phaijak pho. Twi wandal bai norok twi kisa hachal belana monai Prohat. Hachal da samaya ta ang bo ma thangya ko twi wandalo le. Umi monai saka ang wanajak bai. Tamoni wanai tong sa monai. Hwnkhe FB o joto kok salainai, nwng to oro bo satwi hwnkhe bo ang nono sa, nwng sakhe no ang buji sinai ta. Tabuk to aswk kaham khe bo sukrubwi bo sai manlaiya, hwnkhe ba comment nok bai. Ta wanadi Rahul de saka Umi ni para biyang sa bai. Bono sungwi naidi ta Umi monai ni para biyang bo wngkha. Ang se saimanya kho bini para boro bo saya tabuk secret se bini obo. Bolo vlog rok khainai bo. Omono twiwi para rokno twiwi agoi bo tamo khlai bo tamo. Omo rok khe kaisa bo wngo content tubuna aphuru hwnkhe norok naidi bo tabuk saya kho bini para rok. Dak Sidhu वापस अपनी फेस छुपा लिया। आपने मुझे इंसल्ट किया ना, इसलिए मैं छुपा लिया मेरा फेस को। Umi monai saka apni, ani para Jirania da Jitna, ani para Jitna. Proha tamo saka ihi aswk hachalya. Oh, gana sina, chwng to ma thangya kho hwnkhe bo saimanya ta. Rahul le Umi monai no bwrwi naithokjak khna, bwrwi para rok pura address rok check ma khai. Rahul support khaidi bono bo Umi no. Dak Sidhu. मैंने कहाँ इंसल्ट किया आपका? इंसल्ट किया आपका? आपने मुझे बोला ना, मुझे क्या बोला? अभी अभी इंस्टॉल किया ना मुझे, इसलिए मेरा फेस को छुपा लिया। Mane baiha, mane pura hade bathak di ang montro porinai garana bai umini para borok porigadi o tamjani borok montro porimani hai khe dak se do. Mane, tamsa Rahul join khaidi, join khaidi do Rahul, umi mone bo join khaidi, bini video rogo nwng nai comment rok khaidi ta, bini para rok boro hinwi rok comment rok khaidi. Rahul mone saka, o naithok bono bini chwla tongo ta, chini se bwrwi kwrwi. Dak se do, oi, ऐसा क्यों हुआ? Dak se do. Tamo nono khe bwrwi kwrwi tongna sa, nwng bo chwla naithokma bwle. Chwla rok de bwrwi kwrwi tong ba. Tabuk no kwrwi kwrwi omo hai kwrwi. Jotono tong paio do. Dak se do. Ani chwla tongo, nwng bo hai se sa Rahul. Abo to Rahul, abo to tongnai no ta, jotoni girlfriend to Rahul ni bo tongo. Hai phano umi monai no nuk twrwi kaisa hai khe kwrwi rok hinwi sai tong tikha ta. Chalak Rahul, girlfriend tongwi kwrwi hinwi satiri bwrwi naithok nukha hwnkhe. Umi monai saka ani chwla kwrwi bwle Rahul. Kaskai je hwnkhe bana borok chwla tongna sa tabuk. Ha ha hwnkhe dak se de. आपकी शादी हो चुकी है। Dak se do क्या? आपकी शादी हो चुकी है? हाँ। आपको नहीं हुआ शादी? Dak se do. Omo se, oh, dak se do बोलो ना। हाँ, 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 मैं शादी हो गया, मैं मैरिड हूँ। आप शादी नहीं हुआ आपका? Omo se tini tamo khe, tamo khe bo kwrwi bai. Abono. Ang kok je sinmano kwrwi. Nwng SK no sai tubudi. Umi monai. SK no ringwi tubudi. Ani LB o. Joto jani jani LB khai o jaga thang. Thaisingo Bishal bai le ang kok buini LB rogo malaijak ta bini ani LB Bishal bai. Dak se da. मेरी शादी नहीं हुई है अभी तक। कब करेगा शादी? Rahul tamo saka, ani bwrwi agi tongo, tabuk khai kwrwi kha, biyang thangkha sa, tabuk khe agi khe tongo, tabuk khe biyang thangkha. Dak se do, I am 26, okay. अभी आप क्या, कहाँ पढ़ाई कर रहा है क्या? Umi monai khe saka, ano FB friend request ridi do bai, rinai, rinai, rinai. Dak se do, अगले महीने मेरी बर्थडे, अगले महीने मेरी बर्थडे है, 24। मुझे इनवाइट नहीं किया, इनवाइट नहीं करूँगा मुझे। Rahul de masa, Umi ni chwla tongo, 100% tongo. Rahul, pura Umi monai no nwng join khaikha sagadi, Umi monai bo join de khaikha. Umi monai saka ani profile nail polish ni pic rijak do akon. Umi monai saka kwrwi Rahul 100%. Oi Rahul chwla tongthung kwrwi thung, nwng bono bo bai join khaidi do, bini subscribe ridi Rahul monai. कहाँ चला गया dak se do. Kisa pori phai tongo bai. Akon do. अगले महीने में आपका बर्थडे में मुझे इनवाइट करोगे क्या? Rahul tamo saka, Umi nini Facebook o nini mung tamo risa? Haikhe comment ma pori khe jang muktwi phaiya, gotna rok se rwise. दक्षित, मैं यहीं पर ही हूँ, आपका चेहरा देखना है। अच्छा, आपका बर्थडे में मुझे इनवाइट करोगे या नहीं, बताओ, बोलो। Daksedu, एक बार खादी हो तो कैसे? नहीं, मैं शर्म लगती हूँ, बहुत ज़्यादा मैं शर्मिंदे हूँ, मैं नहीं खड़ा सकती हूँ। अभी मैं बेड पे बात करने के लिए मन हो रहा है आपके साथ। आप तो बहुत अच्छा लड़का है और हैंडसम भी है, इसलिए आपके साथ बात कर रही हूँ। Daksedu और अच्छा लड़का भी है। क्या चाहिए आपको? मैं कुछ नहीं चाहिए, आपका बर्थडे में मुझे इनवाइट करो, इतना ही। मुझे सपोर्ट करो और कुछ नहीं चाहूँगा, कुछ नहीं चाहिए। Gotna rwbaio. Asugwi tongmaya se bisi ang. Rahul ni mwswkha ang hamjak khai life hinai bagwi se bwrwino hamjago. Life ni bagwi se bwrwi hwnkhe tamo khe nwng agi khe tongo tabuk khe kwrwi wng thangkha se bwrwi Rahul. Daksedu, हाँ तो मैं आपको इनवाइट करूँगा ना मेरे बर्थडे में। Thank you. Daksedu, मेरी तरफ से फुल सपोर्ट होगा आपको। Thank you, thank you, thank you. Daksedu, Gujarat में कहाँ रहती हो आप? Daksedu, आप कितना तक पढ़ाई किया? Daksedu, और मेरी तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं है क्या आपको? हाँ, आप कितना तक पढ़ाई किया, अभी क्या करते हो और आप गुजरात में कहाँ रहती हो? Rahul, I am electric engineering. Wow, बहुत अच्छा बात है। Engineering हो अभी। Rahul, Umi biyang kwmakhasa? Daksedu, Gujarat, Baroda में। अच्छा, आपका गर्लफ्रेंड है क्या Daksedu? Umi phainai bo, Umi monai. Tai saborok tong kisa comment khai de ba, please. Norok bo kisa like rok bo ridi. Tai jodi kwtal wng tongkhe subscribe khlai di, please. और क्या बोलो, Daksedu, आप मेरा वीडियो का नीचे वीडियो कमेंट करो, हैं, मैं आपको रिटर्न दूंगा, रिटर्न करूंगा आपको। मेरा एड्रेस है तो पूरा बता देता हूँ। अच्छा, अभी, Daksedu, अभी तक तो नहीं है कोई। अच्छा, ठीक है। आपने मेरा वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको रिटर्न करूँगा। आपका FB है क्या, फेसबुक है क्या आपका? Daksedu. क्या रिटर्न करूँगा मुझे? हाँ, आपने मुझे करूँगा ना, इसलिए आपको भी मैं साफ करूँगा। इसलिए, हाँ जी, बता दो अकाउंट नाम। फेसबुक आईडी चाहिए क्या आपको? हाँ। प्रॉब्लम है क्या? रियली? हाँ, हाँ, रियली। Facebook link में भेजता हूँ आपको। नाम बता दो, अभी नाम लिख के दे दो। Sanjay hambai hindi. Sanjay welcome nono ani LV o phaimani bagwi do nono lamsogo like done khaidi. Dak se to मैंने भेज दिया है फेसबुक आईडी। दाक से फेसबुक लिंक मैंने भेज दी है, उस पर क्लिक करो तो मेरे आईडी पर आ जाओ। ठीक हो। आपका इंस्टाग्राम का आईडी नाम क्या है? इंस्टाग्राम का आईडी। देख सकते हो, पर मत आप इतना देखोगे तो आ जाओगा। Mane sobo tongkho, dak sedu se tong ble. Tai kwrwi Sanjay rok biyang thangkha, Sanjay phaina hambai hinwi sai thangkha. Borok jani kwmai thangkha Sanjay rok. Omo mwnai sakha nini Insta kwrwi de ba? Ani Insta tongmani no. Block wng thang paikho. Tei khuluk khuluk jak liya. Agini Insta. Agini phone o khe tong ta, abo se block wng thangkha. Ta khe teisa phone kwtal hinkhe ba. Sanjay, kal aiga na, kal aiga. Borok khwna phainai Sanjay. Insta use khaidi bai. Khainai, khainai, ang Insta khuluknai. Insta khuluknai hinwi naikha, khulukma dak sedu. Nukya diya. Thank you, dak sedu. Omo mwnai sakha ang FB besi use khaya. Oh, do, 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 Insta o khaya na. Insta khulukwi. Insta o khe tamo bumung nini? Insta o tamo bumung rijak? Rahul mwnai sakha, Umi nwng biyang kwmasa? Oh, Rahul, Umi ni bagwi le kok bo chakhano wngkhana kisa le. Umi no bwkha, Umi no like khai tong tikha, Rahul le chwla kaham sa. chwla rok hinkhe bwrwi naithok hinkhe waisa mokol thap kwphao. Nukjada आपका रियल नाम क्या है? मेरा रियल नेम मिष्टी। Daksede मेरा रियल नेम मिष्टी। Umi tongo Rahul hwnwi. Rahul monai Umi chwla rok ta bwrwi naithok rok hinkhe pura mokol kwphao. Mokol thap kisa kaijak phano wngdi. Ani bwsai se tabuk phano wngkha ani dol agi class porinai ani dol, ani dol class baksa porijak to bo bai bongni jaga o job khlai tongphuru. Bo aswk mokol kwlaijak naithok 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 hino ma salai chwla rok joto bwrwi najak bwsa sikla rok wngjak rok se bwrwi naithokmani naithokmani hinwi salai laio. Rahul tamo sakha, "Ang bono hamjak phano manya bai bini chwla tongo." Maya phano mokol le sra bwle kisa le naithokjak le kobor kwcham bwle maya sai mano hai phano naithokjago ta. Daksedu. Moti Ranjan Tripura gam kwrwng doi, gam doi. Nwng le gam doi. Daksedu, you live so sweet. Thank you, thank you, Daksedu. ऐसे बोलने के लिए। Ani chwla kwrwi Rahul. Nini chwla kwrwi hwnwi bisas khlaiya. Monai, monai Umi, monai Rahul bisas khlaiya wngkha bo. Bwrwi naithok rokni chwla kwrwi wngwi mano hai da, tabukni dino ba. Kwrwi le kwrwi no Rahul. Naithok phano bo se se hamjakya hinkhe bo. Daksedu. आपके बारे में ऐसे कोई कुछ बोला तो नहीं है क्या? नहीं, नहीं, नहीं। Oi monai ha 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 khe monai, सिर्फ आप बोलती हो मुझे, तारीफ करती हो मुझे सिर्फ, और कोई नहीं। Sanjay tamo sakha, khwna salai sinai hambai. Tamo tini khe saliya sa dara. Tini bo salai di ta kisa. Nwng kisa kwtal hinkhe subscribe khlai ridi Sanjay. Like bo ri ridi kisa Sanjay. Moti Ranjan Tripura gam no ang, oh, like rwdi ba hinkhe Moti Ranjan. Mai di sakha nwng koi. Rahul tamo sakha, Umi nini chwla kwrwi khai nini number rohordi ba. Chwla kwrwi khe aswk number ma hornai ba Rahul, ma tongkha nwngno kisa, Umi monai no kisa mokol thap sraui thangkha. Umi monai sakha, ha, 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 khe monai. Amo haino, Umi monai chwla kwrwi phano ang kebono hamjakya. Abono ta. Monai sakha, ha, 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 khe ma monai. Omo khe je chwla tongo, chwla tongo hinwi uanajagwi tongkha ta. Rahul khe bwrwi naithok bo chwla tongnai hinwi chongkha ta bo. Nini video rok teibo naikha na bo, bagwino pura bwkha mokol sraui thangkha, pura bwkha habwi thangkha nini oro naithogo. Omono naithok rok hinkhe buino kok kok swnamo chwla rok. Bo naithok hinkhe bwrwi rok hai khe naithokjago. Bwrwi rok naithok hinkhe chwla rok haino kok chao. Tabukni dino ba teisa naithok si, naithok si choligo hinkhe. Kaham, Rahul tamo sakha, kaham kok, sorry, ang thangkha. Tei boro thana sa Rahul, nwng aswk Umi no aswk naithokjak khe, kaham wngjak khe nwng oro tongnai, Umi bai nwng comment khai tongnai, bujikha da? Nwng hai khe de bwrwi rokno potainai ba, hai khe de mannai ba nwng. Umi no jatri jar kok saui se bwrwi naithok rokno nana hinkhe nwng kisa kok kutu kutu rok saui no bandina nangnai. Nwng le khas kharo hinkhe. Umi monai tamo sakha, Rahul nono ang sinio hino. Ang bo, ang bo, hi hino, hello, ang bo. Hello, ang bo, hello, like karo. Moti Ranjan Tripura live rok, live rokha, mai bo chakha. Do, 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 hambai. Like rwmani bagwi Moti Ranjan. Face not clear. Why? And please subscribe कीजिए and भी। Support me please and bo. Tongo bai. Akon. Rahul, nwng ano sinio hai da, ani para boro sagadi. Hwnkhe wngmano saka on. Anbu Hindi gana please. मैं सिंगर नहीं हूँ, Anbu. SK Tiprasa phaikha bole. Hor kaham bai, hor kaham lamsogo nono, ani LB do SK. Umi mwnai tamo saka tani sanai saya, nwng se saya hinkhe ang tani sanai ba. Abono ta. Tamwi mai chakha SK mwnai. SK mwnai tamwi mai chakha sadi kisa. Thik khe ma sayo. Buka ha ha khe. Mairum sarajak le. Ma sayo mar kheno. Aboni se bag ma rwdo ang thik thik khe ma se Rahul hwnkhe hong khai tamo hong hwnkhai nwng siniya ta, hwnkhai nwng siniya ta hwnwi. Mane saka sinio Rahul hwnwi. SK Tripura saka mui kwbang sabai glak bai ha ha akon. Sot sot khe phano sai thang di kisa kolok khe ta sadi ta. Rahul mwnai bai ta mui songwi mai chakha hinwi bai le. Tamo san khairokma se rang puisa kwrwi wng tongo chwng tabuk. Mas bo paina nai. Tei chwng tabuk khe rang puisa kisa wng tongo do. Tei kisa bwskango samung paikha hwnkhe kisa le rang puisa kisa dalai wngnai ta. Ang se thalik muikhum bwthai, awandru tei sikambuk, o siphuru norok ani video nuknai ma sikambuk mosteng, rupini mosteng khe tei kisa hwnkhe ba hwnkha tei gotok twi baja tei mui kwrwi ani khe. Oh, gonna, gonna please, Anbu gonna please, Anbu kiss please. Why kiss? Rahul Debbarma, ani para simna se, umi saka, bo sele se bai, saglak, ha ha, SK Tiprasa, ha ha ha. Comment rok swina selero. Ako nangya hinkhe ba. Aswk kosto khe sina nangya, aswk kwbangma se sina nangna hinkhe ba. Sina nanglak san. Mui kothok rok bangna ta, mui kothok rok wngkha na bo saya ta. Rahul saka, Umi nini Facebook khulukjak da? Ang saka, one kiss please, please. No, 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 no. Saka ang mui sana seleo kubui no bai akon abono. Anbo please hindi no. Sanjay nini husband tamo khlaisa? Ani husband tamo khlai? Sai pailiya tei tamo khlai? Ani bwsai. Olo sao no Sanjay, nwng subscribe khlai di amswk se. Ang sai rinai ulo. Dak se de tamo saka, मेरे वादे के अनुसार 12 मिनट आपको लाइव मिल गया है। Ha, thank you, thank you, dak se do. SK Tiprasa bai mai chakha ta, iyang mai chakha thalik muikhum bwthai awandru tei toktwi baja. Sanjay ani bwsai hinkhe, haino chikon mikon job rok khlaijago do. Ta joli di nwng ulo saya hinwi joli jaknai se. Hinkhe tamo saka khe Rahul khe Umi Kwmakha, ang bo kwmakha. Ba umui tongkhe simi da nwng tongna sa? Umi monai tong saka, ang FB use khaya besi Rahul. Ang bo saka, Umi vlog ha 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 mani. Dak sido. Thank you. Je je kwtal norok kisa subscribe bai di do. Monai song kisa. Gotana ruwaio aswk tongmani bisi. Rahul tongsa ang kwmaya bai tongo. Daksa saka wapas aap chup gayi na. Kisa jotono comment khaibai di do, monai song. Norokni comment, norok comment khaiya hwnkha hwnkhe, comment ma poriya hwnkhe muktwi phaio. Jodi comment ma porikha hwnkhe muktwi phaiya, comment reply ma rikha hwnkhe muktwi phaiya ta. तक से तो आपने मुझे फेसबुक पर रिक्वेस्ट भेज दी। हाँ, हाँ, बाद में, बाद में, अभी नहीं हूँ। अभी मैं एलबी कर रही हूँ। एलबी खत्म होने के बाद Umi tamsaka monai, number. SK Tiprasa bai ni para boro se hinkamo. Ani para iko. Gorji. Ani para khe. Ani para Gorji do monai. Face, ani bo face clear. Rahul bai nwng daily no horo live khaidi ang phainai do do hambai. Ani LB o phaikhe Umi monai bai malainai nwng Umi monai bai kok ma sanai. Dak se do आपकी ठीक से आवाज़ नहीं आ रही अभी। SK, oh, no. हाँ, बोलो अभी। मेरा यहाँ पर ना नेट स्लो है, नेट स्लो हो रहा है, इसलिए आप लोग थोड़ा सा क्या बोलो, subscribe se battery charge khe khe de ang LB rok khlai ma tong sio. Umi monai saka on, anbo, I love you, hindi ano, thank you. Umi kha on, dak se duke, आप बाहर के साइड बैठी हो क्या? नहीं, बाहर के साइड नहीं, मैं अंदर हूँ, ये बाहर के side. Window, window, window में। Darling, SK Tiprasa ang thangjak Gorji, ang thangjak se Gorji o. Oh, teisa phai phai di. Buphuru phaikha sa. Rahul, Umi, Rahul sati, Umi ano care khaya. Umi monai saka, Rahul maida sa. Dak se tangsa, dak se de, आप हंसते हुए बहुत अच्छी लगती है। Thank you. SK Tiprasa ang bai thangjak sini. Tabuk teisa phaidi monai. Nogo phaidi, Umi no bo tubui phaidi, se nogo phaidi. Kali puja phuru phaiya da norok, Matabari bo mela kotorma wng bele borok phai horo hwnkhe bango teibo salo bo aswk bango. 11ta rok simi 10ta 11ta ni simi no borok bangwi thango. SK Tiprasa balok kha bai. Bo face not clear. Net slow hai. Ani bo net slow. SK. Taisa phaiphidi Umi bai norok khoroknwi monai song se norok beri tongphaidi. Jotorosa bo phaina soya ble bai phainai tamo phaiya tongnasa. Bini bai ni nogo da phaina selejak ba Umi ba. Sede. Thank you. Kiss me, de anbo. No, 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 no. Sanjay, ang nono subs khaikha da, hambai. Hambai dara Sanjay no subs khaimani bagwi. Tei like bo rikha da, da Sanjay. Mwktwi phaisuk mwktwi bai no ma se. Please, please, please. SK, SK, nwng sadi bai, ang bono sa sai tong ble. Mane saka, "Aao, Dakshita, aapko kya pasand hai?" Mera kya pasand hai? मैं कपड़ा, कपड़ा, कपड़ा पसंद होता है, ड्रेस। आपको नहीं पसंद नहीं होता है, सिर्फ मैं ड्रेस पसंद करती हूँ। Sanjay rokha hino do, hambai do dara. Nwng tamo jat salai dara kisa Sanjay Tripura na Debbarma na Riyang na Koloi kisa salai na Jamatia. Dakshita, mujhe pasand karti ho kya? Umi tamo saka on hine. Abo suma mwktwi bai. Hwnkhe mane on, Dakshita, acha. Aapko dress pasand hai? Haan, ani bo. Kiss, please, please, please. Kya pagal ho raha hai kya? Ani bo, aisa comment mat karo. Bishal Vlogs Official, aboi tongma khai haino tongo Bishal koi, koi Bishal nwng le tama khlai, nwng tak boro, ani bo clear face, nwng tak boro tong, nogo de phaikha. Rahul tamsa kok sa hwnmani bwrwi rokni number kwrwi dukhu nango Umi ni video naigana. Umi ni video bo naidi do, ani video bo naidi kisa Rahul monai. देख सकते हो, यहाँ पर ये सब मत लिखा करो। Bo Bishal Vlogs Official saka lumui tongkha. Nogo phaijak tini lamao watwi manjak suka. I tini watwi phaisuka bwle. Pura ko bwle long journey khaimani ba. Lumnaino bwle. Bishal Vlogs Official kisa live khaijak tongo. Oh, nainai, ma nainai. Ojindra Tripura nini chwrai rok khe, ani chwrai rok khe tongjak le. Ojindra nwng boroni bo? Nwng ani gotoi, nwng ano subscribe khaijak de Ojendra, nwng borokno khe khe salai koi. Bo. Rahul, Rahul naidi. Mini mwnai bo Rahul naina thangkha na, emne sai umi mwnai. Aske Tiprasa bai kumini pusti bwsa. Hwnkhe Rahul tamo sakha ang taisa phainai bai. Naidi bini video naikhe rwnglak. Nini posting khe yang Jolaibari o, Dhananjay Park gana ta jani pusi bazar ma kwlai ma thang bwle. Aske Tiprasa hide khaidi bai, a borokno. Bahai khe hide khaijak sere sere rwngya bwla ang ba. Naigan. Oh, nungkha. Khainai tabuk. Aske Tiprasa, dok sidi account o bolo rinai. Tamo sidi ang haja. Rikha naidi. SK Tiprasa Bishal saka ang naisilwi o se. Sido bo tamo jat, tamo jat borok sido bo kom rok. Bo jagani boroni ongkha bai, ang hinkhe boroni ongkha, ang korjini do. Nungkhe boroni ani asol ang achaimani para hinkhe ang dol mono Dumasora, Dumasorani. Ang tabuk tongmani hinkhe Gorji o tongo. Nungkhe boroni salaikha Ojendra. Dok sede. Dak sede hwnkhe enjoy love your girl. Thank you. Rahul saka, umi biyang kwma kha bai, kwmaya tong ble. Rahul ha ha himse, o mona, umi monai no thik ye kobor chai tongkho. Rahul ne video nai tei khna morale. Chwla rok hwnkhe kisa bwrwi naithok rok hwnkhe kobor chao. Hai phano Bishal monai le hai wngya. Monai Bishal hinkhe good boy da hinai. Sikla hwnkhe bo boy no tana nam. Tamo sanai. Boy da hinai na tamo. Boy no. Good boy. Bishal monai khe. Bwrwi rokno hamjakya bisi bo tabuk. Rahul satika, Umini chwla tongo bai. Bini chwla sabo kisa sale. Rahul tolai tongo, tongo, tongo hinwi le saimano, bini chwla sabo sagadi kisa. Ajindra Tripura korbuk liyani, o joliya bo parani bono anok doi. SK Tiprasa hambai bai hintiro. Hingke Rahul saka Umini, Umi mwnai saka kwrwi Rahul. Bishal mwnai biyang kwma kasa, Bishal mwnai comment o khaidi kisa, mano Bishal kokoi, kokoi Bishal. Kokoi Bishal. Omle joliya ang thangkha Rehena Tripurani nogo. O buphuru thangba nwng? Aryan Debbarma good night hino, Aryan nono bo good night. Ajindra Tripura tamo sakha im nokno hino, o hwnkhe joliya ni nwng Dipali, Rupali, Dipali, Sonali hino chwngno di sini. Master ni bwsajwk. Aryan Debbarma good night hino, good night, nono lamsogo ani LB o, nwng like dan ridi, Aryan, tei kwtal hinkhe subscribe khlai di do, dak se to bahut, bahut khatarnak bol rahi ho. Hinkhe Bishal vlog saka, joliya ang thangkha Rehena Tripurani nogo. Rahul saka joto chwla bwrwino nuk khai ma hamjaknai no, abono ta Ajindra Tripura nwng ano tatal sao. O, Ajindra se nwng bwdwi ano, ang anok ya naitong se ang Ajindra. Rahul saka nwng ano tatal sao hino. Ajindra Tripura saka sini o, o, nwng tama kare Dipali songno. Bishal vlog saka o chwrai hospital tongwi exam rio, pass wngjak bini nok, pass wngjak bini nogo. O, Rahul Debbarma Umi ano tatal sao. Pura Umi mwnai ni bagwi le kobor chai tongkha Rahul le. Hamjak sukha na. Hamjak di, hamjak di. Kaisa ni kaisa hamjak lai di. Rahul mwnai saka bai nwng koita o thuna sa bai. Ang thuya ko tabuk norokni comment rok nugwi ang aram nangjak kha, ang muktwi phailiya, muktwi swrangjak. Ajindra Tripura saka Sonali bai dol se ang. O Sonali kaijak khana ble, kaijagwi se chwrai wngjak hini khana o. Dak se de itna fast kyun bol rahi ho? Oi, gosong biyang thangkha sa, Umi, Rahul Satrio, Ajindra Tripura, cherai wngjak, bini chwla tongo bai, bini chwla chakri khaio bo. Rahul tamo saka, Umi ano hamjakya bai, bini chwla tongo bai, tak se do, ab ek hi सांस में इतना सारा बोल दिया, हाँ, मैं ऐसे ही बात करती हूँ रोज। SK Tiprasa bai dara, Mini nini apon mwnai da? Mwnai ani apon mwnai no, Umi mwnai saka, ha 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 mwnai. Bishal saka, hamjak lai di, jeswk kwbang hamjak, aswk kheno chao, abono ta. Wngkha Bishal mwnai khana gadi, Rahul ta Umi ni bagwi pura hamjak sukha Umi mwnai no. Tei se bini video rok nukha hwnkhe bo teibo hamjak kha ta. Se bwrwi naithok no bwsala rok hamjakya tongna de. Mokol thap kwphai thangkha, pura mokol kwlai thangkha ta. Bwkha se waisa nangwi thangkha mwnai no. Dak se de मेरे दिमाग के ऊपर से गाना मुझे कुछ समझ नहीं आया, आपने इतना भी बोला, हाँ, हमारा लैंग्वेज को आप कैसे Masaiga. Rahul nwngle tini se. Rahul nwngle tini se saha. Umi mwnai se. On. Yes, kete korsa ha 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 Bishal. Bishal vlog sa. Rahul ni bwkha gele khana. Ha ha. Rahul pura nukhaina mwnai. Ani LB o phaiwi ang bai kesa kok sakaino wngkha umi mwnai no nukha hwnkhe no bo pura umi mwnai bo jagani tamo tamo hinwi ma swngsukha Rahul le. Biyang thangkha Rahul comment khaidi dodi. Oro kheno umi no kwmajaknai teisa. Bwrwi naithok rokno mannani kisani kok da omo. Ei Bindiya phaikha le bwrwi kaham. Like done hin bai hin. Hambai, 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 mwnai Bindi, like done rok khaimani bagwi. Tei Bishal borok sakha, SK ang le tongwi manliya, norokno tonglaidi. Hwnkhe biyang thangna se Bishal mwnai khe, boro thangsinai. Bindiya mwnai se bai ang phaikha, hambai nono, lamsogo ani LB o mwnai Bindi nwng ano LB o aswk phaiya. Bindiya Tiprajwk vlogger, tamo kok salaikha bai. Rahul mwnai biyang jani kwmakha, wngkha umi mwnai no hamjagwi thangkha, amo kok twi salaio. Umi mwnai no kisa ani LB o tabuk nukha ta bo, tini no first nukho na, er pore hinkha hwnkhe bo profile pic nukmani bai no bo aswk khe hamjagwi thangkha do, er pore khe bini video nainani, bini video naikha hwnkhe bo teibo hamjagwi thangkha ta, amoni kok twi sao ta. Hwnkhe ang thangkha tai tongliya, ang thangkha tai tongliya, tamoni thangna se umi mwnai. Bui hamjakma rokno da aswk chajakya ang ba bui, bui ang le bui jeswk hamjak aswk no kaham bujikha da umi mwnai lachi de amtwi rok. Bui bai naislejakmani de ham na hamjakmani ham sagadi. Hamjakmani se ham Bindiya Tiprajwk vlog sa mwnai Bishal SK Tiprasa tongo. Tongo Bishal, tongo Bishal, Bindiya Tiprajwk vlogger, Umi sis Bishal tamo saka, thangya ko, thangya boi, borokni comments nugwi kobor khanai khe, ang mwktwrwi phailiya. Bindiya Tiprajwk, oh, Bindiya Tiprajwk vlogger, SK sari kaham, Rahul saka, Umi ano hamjakya. Hamjakya phano ani bwkha kunu wngya bai Bindiya ya, bai Bindiya ya, ani bagwi kisa sagadi, ani bwrwi kwrwi bai Bindiya. Ma Bindiya tamo saka, hamjakdi kunu wngya hinwi Bishal saka, ha ha tei saimanliya SK ang mwnwi nokhorkha ang. Rahul tamo wngkha SK Tiprasa. Hor kaham chamaijwk. Bindiya Tiprasa ha ha. Rahul, Rahul pura mar wngsukha Rahul le. Bono khairokjago ang Rahul no. Khe tamjak. Bindiya tamo chamai tamo khe tongsa. Bindiya Tiprasa, Bindiya mwnai tamo sa chamai de mai sakha. Bishal mwnai sakha, Rahul nini sinimung sagradi swkang haino hamjago hinma bai wngya ble. Abono to bini sinimung rok ni bini bo tamo khlai, bo bo jagani, bo tabuk present o tamo khlai tong, bo bwswk jora porikha, amtwrwi rok joto sakha hwnkhe se bwrwi rok bo hamjakna hamjakya. Tei bini profile photo rok bo nukya, tei khe umi khe bono hamjago hin sana ba, hamjago hamjaya sanani ba. Bini Tiprajwk vlogger bai kumui thangkha, bo Sukrobaro thangkha. Hwnkhe Rahul tamo sa bai Bindiya hor kaham. Tak se dekha, wapas se apnar chehra chupa liya. Bai kok sai tongo chamaijwk. Bishal Vlogs bai Bindi, danga choli naikha. Bindiya Tiprajwk vlogger Rahul ha ha ha, Bindiya mwnai sa o chamai. Hwnkhe Bindiya mwnai saka ha ha mwnai Bishal danga cholikha ha ha. Rahul mwnai saka tamo mwnai sa bai Bindiya. Rahul mwnai tamo hinkha mo mwnai Umi ni mwkhango hinkhe tamo sanai bo, Bui hamjaknai jat wngkha tongo ta. Tamo sanai mano? Moni, moni rijak bini mwkhango pura. Bini chehera o moni rijak. Jesa nuk phano bono ma naithokjago, ma hamjago. Bini mwnai Bindiya tamo sa, oma, umi, Bindiya mwnai saka, mwnai Rahul sabono hamjak hinwi. Umi mwnai tamo comment khailiya sa, umi mwnai le buyang jani kwma. Umi mwnai hinkhe kisa kisa simi gwi buino. Bui hinkhe bono tamo sa hamjak sido chwla rok jotono hamjago mwnai umi no kisa mane ang bo bini bodol ang se kung sugo ulta. Do SK ha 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 hwnsa samajwk tamo khanaka nwng hwnwi Prohar Murasing, o Prohar nwng Murasing da, Prohar Murasing bai nini nok bro, ani nok hinkhe Gorji se. Prohar Bindiya Tiprajwk mwnai saka, nokha chamai hamjakna swkang onek uansugwi hamjakdi, naithok nugwi, naithok nugwi simi hamjakma chaya, swnadi poreo hamjakdi, chaya sama tongkhe nakardi, chaya chaya thikno sao mwnai bisale. Bindiya Tiprajwk mwnai saka, live bo hamjakmani da salai oma, hamjakmani kok sani o jaga khe sikha da. Nini oro khe dance rok tongo do, nini oro khe dance rok tongo, kisa funny rok tongo, ani oro khe hamjakmani se ang khe la. Ayo. Bishal mwnai, mwnai Prohar, Bindiya mwnai thwinai ang. Rahul mwnai hamjak phano, hamjak phano manya bai ang umino. Jatri manai, manai, manai nwng chesta khaidi. Chesta korle upai hoi hima khana da. Umi mwnai saka ani kok ta salai sidi kopal. Ei norok khai tong lai gadi. Tam tam salaikha, I am back tiro. Rahul tamo rok sai tongkha kwpal. Bisa manwi saka. Ang tabuk se phaikha do, kisa busy wng thangmani se. Bini de mwnai borok khar khar hinwi sai tong. Bini mwnai ha, ha, mwnai ha, kok. Le bahai. Ang phaikha do, teisa kisa busy wng thangkha do, ani chwrai bachaui nai. Hwnkhe norok tongmani bagwi amsa jora to phano kokrok salai tongmani bagwi hambai do. Rahul kariya bwsa mwnai tongradi. Rahul. Takhuk nini hamjak, nini hamjakma o jak tabuk bachai manliya bini. Thwikha. Umi tongkha di joliya, tamo jolina tongsa. Umi mwnai kisa hamjak di Umi hinwi. So hwnkhe Bishal tamo sakha, SK nono le ang khairokha, nwng ses Rahul bai. Umi sakha, bai bindi ha ha hinwi. Bindi sakha, ang thik, ang thik rwnai chamai. Rahul le biyang thangkha sa Rahul. Bini SK Bishal. Rahul, Umi ang nwng ano joli khai ang kotok, ang kutul kha tai tongya. Tamo chwla ang to tei aswk gojak sa, kirijak sa. Joli, bwrwi jesuk joli aswkno hamjak di nwng Rahul. Tamo bo bwrwi jolijak khe kharkha hwnkhe nwng bahai khe bwrwi naithok rokno manna sa. Ulo lachi twiyo khe kiri twiyo hinkhe ba. Umi kisa sa, bindi mwnai saka, umi kisa sa ta, saka, bai bindi ha ha, Bishal saka, SK, ang le samaliya nini bagwi se tension, umi mwnai saka, ang thwinai kha. Umi mwnai, umi mwnai se wngkha tamo hinwi bike gwnang tei kwpal kaham, chwla rok haino kobor chanai jak, tamo thwina sa. Umi mwnai saka, Rahul biyang, Rahul biyang jani kwmai thangkha. Bishal borok saka, ang tini Bisramganj onek tongkha rest khai, wngkha bai malai khe chakhamu tei SK bai Bishal mwnai. Bini tamo saka mwnai, o, o, Rahul, SK, mwnai saka, Thik khaidi dati Bishal. Bishal manwi sa SK naidi kaham khe. Bindi manwi saka salaidi hinwi. Tamo Rahul le biyang thangkha sa masa chwla twtwi se bo khe aswk omo hai wng tongo. Umi mwnwi le Rahul no kwmajagwi tongkha, Rahul biyang hinwi sai tongo. Rahul le porjani phuijagwi tongkha. Bindi mwnwi saka ang khwnai tongo, ang khwnai tongo. Biyang thangkha Rahul da twi biyang kwmai tongwi kho. Rahul tabuk bwkha duk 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 khe kwlwi tongkha na. Bisa mangsa khe thwilainai tini le. Aro bindi mwnwi saka Rahul borok kharkha, khar tongkha. Borok khar tongkha, borok jani bo to kintu ka bo bwsa bwkha kwlwijak, borok lachijak, kirijagwi tongkha na. Umi mwnwi saka Rahul, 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 biyang thangkha Rahul ba. Bishal mwnwi saka bwkhao hamjakma kupulung wngwi ma kharkha bo kharya nai tongo do, mane umi mwnwi ni bwkha, umi mwnwi bono kwma kha hwnkhe ridi ringno hinwi amtwrwk se nai tongtwi khana bo kisa buddhi tongo Rahul bo. Bindi mwnwi saka tamo khlainai mwnai Bishal tabuk. किस बारे में बात कर रहा है आप लोग? SK mwnwi saka ha ha mwnwi. Rahul khe kisa biyang jani thangkha, Rahul nwng kisa nukjak phaisidi tei kisa nwng phaigadi. Pura Rahul ni bagwi kobor chalaima tongkha tabuk. Bindi mwnwi saka Rahul kwmakha. Naituknai le bolongo de thangkha. Bindi mwnwi saka chanai tamo khlainai sadi. Chamai tamo khlainai sadi. Ai boro jani thangkha Rahul, dodi phaigadi kisa. Chamai tamo khlainai sadi. Abar SK hinkhe thik tongo bo, kunu phano wngjakya. Rahul hinkhe boro jani se bono chwla twtwi se hai wng tongo hinkhe bo bahai khe bwrwi mana sa bo. Bishal mwnwi saka chini ukol phaijak bwle LB malik bo se bichar khainai. Chini ukol phaijak. Tamo songsodon khaidi tabuk. Mwnwi saka ha ha mwnwi. मुझे आपकी लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही है। Bindi mwnwi saka do LB malik bichar khaidi. Kisa bindi mwnwi ha ha mwnwi. Tabuk ang bichar khlaina phano Rahul se kwrwi bahai khe bichar khlaina sa. Haino norok bai simi bichar khlai maya bwle Rahul bo tongna nango. Kwlwi Rahul phaikha. Rahul saka ang phaikha Umi, I love you too. Ang nono thwiyasakni bagwi nono hamjago, ang maya khainai hinwi rwpha. Umi mwnwi saka nwng khaidi bai bindi bichar. Bo se bichar khe khlai mannai bui. Bo se kok kwrwng. Ukil haino da ukil wngma ba bo belai ukil hwnkhe kok kwrwng bwle yang yang haino je wngkha mano sai mano. Bishal mwnwi saka ukil tongo LB malik bo se. Bindi mwnwi saka ang khe sao do kaino risinai. Bishal mwnwi saka Rahul phaikha thwilainai. Tabukno kisa gorom wngnai kisa, Rahul phaimani bagwi thaising Rahul kwrwi wngwi pura ma rutuk laikha Rahul no. Umi mwnwi saka ha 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 mwnwi. Rahul le teisa borok kharsa bukho. Bo khe kirijak twiro, yang khe bo hamjak twiro. Tamo hinai obo saliya kisa ang. Yang khe bo hamjakna muchungjago, yang khe bo lachijak twiro, kirijak twiro. Bindi mwnwi saka kisa sa kaijak se di Umi sis. Bindi mwnwi saka ha ha mwnwi, Bishal mwnwi saka hamjak lai di. Bindi mwnwi saka Rahul mwnai nwng bo kisa sano. kaijak di. Hwnmani saka bai Bindiya bo ano hamjakya na Umi. Tongmani saka, "Ao bai Bindi, Rahul phaidi kaijaknai." Oro no kaijak mankha bwle, LB rogo no kaijak mankha, tei baithang da kaijakna na Rahul. O jaga no tabuk hamjagwi bo tonglaikha. O jaga no tabuk kai bwrwi lai sidi je, o jaga je tongnai rok, comment khainai rok jotono kaijak di, Bishal tongo, Bindiya tongo, SK, SK to bo tamo sanai, SK to kai rigalak. Bishal bai Bindiya mwnai, mwnai Bishal bai mwnai Bindiya norokno kai ri sidi. Borokno kainai ba kaiya ba. Bindiya mwnai saka love love. Hwnkhe Bishal mwnai Rahul khe original ya, only support ID bai si chwngno ulo swnam tongo. Ulo swnam tongo. Bindiya mwnai saka ang wak bahan rinai hwnwi. Umi mwnai saka bai Bindi ha ha hwnwi, Bindiya mwnai saka hai de ba Bishal. SK saka, "I object my lord." Mwnwi kwrak phaikha bwle, mwnwi kwrak sa bo tei bo mwnwi kwrak rang gwnang bwla Bindiya le. Thik sakha, thik sakha, mwnwi kwrak. Bindiya mwnwi to rang gwnang, bo to mwsana bo rwngo, jeske phano rang mwnai mano bo. Rwchapna bo rwngo, mwsana bo rwngo, kisa funny bo tongo. Umi mwnai saka Rahul biyang. Bindiya mwnai saka ano blue rila bai akon. Bindiya mwnai saka mare hinwi. Mwnwi kwrak wak bahan rinai. Bindiya mwnai saka mare boro. Umi mwnai saka ha ha ha. Bishal mwnai saliya ang bai Bindi. Bindiya mwnai saka ang rang chapaiya. Bindiya mwnai saka do sadi Bishal. Rahul mwnai khe Umi nwng ano jolio na, ani le rang kwrwi bwla ano hamjakya Umi. Hwnkhe mwnwi kwrak saka ano kisa bak di mare. Bindiya mwnai saka, mare tamo khe tong sa. Ili Debbarma mwnai saka, "Hello bai, hello, hello, hello," mwnai Ili, lamsogo nono ani LB o teisa nwng bai, lamsogo. Kaham da saka di. Daksa da, "जो मैं जा रहा हूँ, आप लोग बात करो।" आप भी बात करो ना। Daksa do, Umi mwnai saka, ha, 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 mwnwi kwrak rok koi tongo mare. Bishal Vlogs mwnai saka, ha, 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 rang kwrwi phano bwkha se hamjago. Bindiya mwnai saka, Rahul. Hwnkhe SK Tiprasa haino ta Bishal, ha, ha. Rahul saka, bai no like ribai di please. Mwnwi kwrak saka, yakung pakigwi rokoi tongo mare, ha, ha. Pho. Thuya Bishal, dra, Bishal, dra. Ili mwnai tamo saka, ani Bishal tongo hai de ang nini big fan dada hino, Bindi mwnai saka ba hai se mati, hai se mare hwnwi chwngno Bishal. Bindi kya hai? Mwnwi kwrak i mare. Bishal saka, tini le thwi se thwinai, thwisinai SK. Tini le thwi se thwisinai SK. Rahul saka, Umi ano hamjakya ang thangkha. Umi nono hamjak bwle Rahul, tamo thangkha, thangkha, thangkha hin tong. Nwng bono potaina rwngya da, Umi no. Bini mwnai saka sabo dak khai sadi. Mwnai kwrak saka, nwng ani ano samani muitu mano, nwng ani agi ano samani muitu mano. Bini mwnai saka ang sai mankha. SK Tiprasa mwnai saka thuya, thuya Bishal. Hingke bini mwnai ha ha mwnai kha Bishal mwnai saka net bo tamo wngjak kha aboi. SK Tiprasa tamo chamaijwk. Bini mwnai ha ha mwnai kha Bishal mwnai saka oops SK khairogo nono SK. Bini mwnai saka saimano ho ho. Bini mwnai saka chamai ang nono nai tongo. Bishal mwnai saka hambai ili mwnai. SK mwnai saka sadi chamaijwk ha ha. देख सकते हैं, नेपाली में बात करती हैं। Bindi mwnai saka dak kaise ho. Bindi Tiprajwk mwnai saka chamai ang saimano. Mwnwi kwrak saka first time mare ni LB bai se live phaimani ang loi wngo mare. Hingke SK ili dada Bishal, dada Bishal chini parani borok joto nini subscriber tei nini big fan mang se nwng phaidi waisasuk. Bindi mwnai saka ao mare. Ang bo Bishal ni big fan se. Rahul mwnai saka bai Bindiya ano kerai khaya Umi nini bagwi. Ayo. Umi nini bagwi, Umi nini bagwi ang thwi mano, ang nono hamjago, please. Bishal mwnai saka ang le kunu se pala manliya SK. Dak Bindiya acha ho mwnwi kwrak. Aphuru ni simi ang LB ni interest mano mare. Bindi mwnai saka Rahul chamai no sinio de nwng. Bishal mwnai saka ili mwnai hambai paiphlaiya mario nono ano support khaima bagwi. Bindi mwnai saka मैं भी अच्छी हूँ dak. SK mwnai saka nwng no thik ma khainai Bishal ha ha. Rahul khe biyang jani kharjao kho dak saka, क्या करती हो आप Bindi? Mwnwi kwrak hambai mare naithok Bindiya nono love, love, love mare ani o family rwma bagwi mare. Bindi mwnai saka double ha ha. Rahul khe biyang thangsa kasa Bindi mwnai saka mare ang nini mare bla. Mwnwi kwrak, mwnwi kwrak bai se mare. Bo chwla da na bwrwi mwnwi kwrak? Bindi mwnai bo chwla da na bwrwi? Bindi ko ili mwnai tamo saka chini parani bwrwi masa se nono mar khe hamjago dada Bishal nini Insta naio tei nini photo download khai tonio. O bwrwi chakri khaio police kwtal manmani. Bindi mwnai saka chamai Rahul boro. Chamai Rahul boro norok tabuk. Bishal mwnai saka ang le kunu se saimaliya aboi bai Bindi. Tamoni bagwi? Rahul bai Bindiya siniya bwle Umi biyang thangbai, thangbai, thangbai. Wngkha tong bwle Umi bo tongo. Bo khe jora jora se kisa kisa phai thangbai bo. Nono kobor khlai tonnai, er pore khe bo kisa, kisa phaina nono kobor khlai tonnai, rutuk rete sa bo kisa phaina ma hai se. Sa tongo chamaijwk. Mwnwi kwrak saka ani time pass khainani lama mankha love, love, love mare. Pha, mwnwi kwrak mar se. Ai mwnwi kwrak like ridi kisa. Bindi mwnai saka ang saimano Bishal dak. Tamjani Bindi Tiprajwk au mare Bishal mwnai saka, "Oma mwnai ili, ang le lachikha, hamjakya hinkhe case rok rijak, case rok de rijak no, no rijak mano mwnai kwrak, ang nono tei pokliya mare, hisabwi do mare, SK Tiprasa." Koina ba lachijak tongkha ta, akon abono. Borjani kisa kisa huijak, bwkha huijagwi tongwi do mwnai bindi khe. Teisa phaisa wngkha mwnai bindi. Mwnai bindi pong mwnai umi. Mwnai bindi saka, "Good night everyone, love, love, love." Oi tamo thana naikha sa bindi. Ta thangkha di mwnai. Aswk 12ta rok le bajiya kho, aswk good night rok ri tongkha sa aswk. Aswk ko samung kwbangma no khibi de thangnai kha aswk. Rahul bai mwnai umi bai mwnai Rahul ni bejal no go swrai swrai khe kwlang yaui de nwng thana naikha. Mwnai kwrak like done hino, hambai do mwnai kwrak. Bishal saka, "Mwnai ang le kiri kha abo case rijaknai." Tamoni case rijakna sa nwng? Mwnai kwrak saka, "Ang bo thusinai mare, tamo thuna sa tabuk, mare kiching rok, mare bai mare." SK Tiprasa, "Ha, ha, ha," saka Bindiya mwnai saka, "Ao mare, good night." Ili mwnai saka, "Dada Bishal, nwng believe khaiya de, nini number ridi, ang proof phunuknai." Nono hamjakung bo, wngkha Bishal mwnai. Bo ani LB o phainai ili saka, nini kok saui no ang nono check khai naio do. Ang nono puila phuru nwng ano message khai thangkha, comment khai thangkha, pore khe ang saimanya, sidi sini hinwi ano ili sungo wngkha, hwnkhe siniya hinwi ulo naimani se ang nini video rok kwbangma naijak se. Bo se sao, bo nono hamjakbo, mane nini je samung no nugwi bo belai khe mane hamjago ta. Bindi mwnai saka, muktwi phaikha, tamo se muktwi phaisa. Mwnai kwrak mwnai saka, "Okay mare, good night." Bishal mwnai saka, "Bai bindi thangya nwng?" Oi bindi ta thangkho di, nwng thangkha hwnkhe le pura. Nwng sa asol. Mwnai kwrak, "Okay mare, good night." Bishal mwnai saka, "Bai bindi ta thangkho di," nono hwnkhe bwswk joto hamjak bai nukya ta bindi no khe. SK Tiprasa hwnkhe tongkha di chamaijwk. Bishal mwnai saka, "Ang le lumjak se," naidi Bishal mwnai lumjak twi sama hai khe tongo. Bindi le lumjak susto mwsaui rwchabwi se tongwi mano pura. Omo se tabuk thunano nai tongkha. Rahul mwnai saka, "Sabo case rinani hamjakma o ruthu, hamjakma ruthu kiriya." Abono ta. Hwnkhe dak saka, "Aapka chehra kahan hai?" Bindi mwnai saka, "On." Bishal mwnai saka, "Thwilainai bai, sobo sobo hamjak, sobo khe naislejak." Bindi mwnai saka, "Umi no ili sama te, oi ani friend bwrwi naithok, tamo mui bai chakha, ang nono hamjago, good night." Good night nono bo sama tei hamjakma bagwi hambai nono. Ang chakha o thalik muikhum bwthai bai awanduru hwnkhe tei toktwi bacha. Thalik muikhum da hinsi do Debbarma kok bai kaham khe sana rwngya do. Hwnkhe muikhum bwthai hino. Bindiya mwnai ha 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 mantri. Hwnkhe Bindiya mwnai hwnkhe ma mwnai suka. Umi mwnai phaisa o kho on hino bo nai tongo kintu norok tamo sa saya nai se bo kisa kisa phai thangbai. Mwnai saka MB ses. Tamo MB ses wngna sa. Bindi mwnai ha ha mantri. Bindi mwnai ma mwnai suka Bindi mwnai. Ili mwnai bai ani khana exam tongo do, mwnai do like didi kisa mwnai ili. Bindi mwnai ma mwnai suka, mwnai kwrak mare ang gan tam gana. Tamo gan tamna sa? Bishal mwnai saka, "Mwnai ili ano hamjago hwnkhe direct call khaidi hinwi sadi." Abono naidi Bishal mwnai ni bongkhorwi phaikha bwle, bono bwrwi rok bwswk hamjagwi tong, bole saimanya ta abono. Kebo se saimanya bising bising bwswk hamjagwi tong, bo bwswk laka hama bwle Bishal mwnai bo. O bagwino bui hamjak baio, tei bo se single mang hwnkhe ba. Bindi mwnai se, thailik muikhum, thailik muikhum, muikhum no, thailik muikhum no. Bindi mwnai saka pa mare, Rahul saka ano tai live bo nuglak kha, Umi ano hamjakya. Oi Rahul tamo hai sa, hwnkhe bahai khe Umi nono hamjakya hinwi sai mankha sa, bui hamjagwi tongwi no Rahul, Rahul, Rahul hinwi bwswk rutugwi tongkha thaisingo, nwngkhe sai maya da. Bisal mwnai saka bahai sar purui naigra na ta police rok khai tongo hino. Bwrwi bo. Bindi mwnai saka Rahul, Umi mwnai saka Rahul, Bindi saka hamjak lai di, Bisal mwnai saka ano khe sanai se kwrwi kirijak, kirijago pho, kiriya, mane chwla bo mwchango hwnkhe ba jotono mane lachijagwi tongo ta, kirijagwi tongo ta, bini girlfriend rok di tong hwnwi nono hamjago hwnwi saimanya ta borok. Nini chwla nini bwrwi rok di tong hwnwi nini girlfriend rok tongna hwnwi kirijagwi propose khaimanya wng phano nono. Bindi mwnai tata rio tamo thangsina haida Bindi mwnai. Aswk dakti muktwi phaikha sa nwng tini. 12ta baji khe thudi paikha, muktwi phaikha bai ang, tam muktwi phaina sa aswk. Pura ani LB o khe jabardasti khe buino narugo khaui. Bini mane. Ma siya de bo. Aswk da muktwi phaina ba. Mane kora LB ni borok rok thwina, thuna swkang phano muitu manbai, manbai nakha ang le. Akon do Bisal mwnai saka bai Bindiya nwng tamo ano saichung kwlang sinai de. Abono ta Bisal rok bo tongkho, Umi tongkho, SK tongkho, Rahul tongkho, borokno khibi nwng bahai khe muktwi thangna sa do sakla. Nini mare mwnwi kwrak tongkho, borokno khibi da nwng thunai aswk dakti. Umi mwnai saka tongo di bai Bindi, bai, bini bai Bindi no tong di hinwi sadi mwnai Umi. Mwnai Bindi ni bo bini logi ni kwrwi hinkhe thik khe chwla rok bai wngkha jakhamung bwle, rikthar jakhamung bwle ukolok ukolok. Mwnai Bindi norok salai tonglai sidi Umi Bisal chamai mare, Rahul mwnai saka rango hongkai, rango hongkai ang kebono paiya ani MB paina naikha. Tabuk 12ta wngkha hwnkhe no teisa phainai bwle MB ba. Nwng Bisal mwnai saka SK norok problem solve khaidi haiya khe nwng ses. Kintu ko Rahul saimaya kho, wngko SK sabo bo Rahul rok saimaya kho. Abo khe nai Rahul to mar wngwi tongo tabuk. Mane khe Bisal ni le horo se duty hinkhe. Bisal ni horo da duty. Umi mwnai tamo saka nwng kwrwi hinkhe chaglak bai Bindi. SK mwnai saka nwng se khaidi Bisal. Bindi mwnai saka thut bai tamo saka. Ha, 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 mwnwi. Nono pura kobor chabai o bui, tak phano se kobor chalai tongo nono. Oro tamo sana sa. Buino pura kobor khlai mano. Chwla rokno ta buino ya, bwrwi rok phano se ma hamjakgo nukya ta nono mar khe. Chwla rok hinkhe teibo mar wngkha ta mwnai Bindi. Mwnai kwrak, Bisal mwnai saka, ha, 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 mwnai kwrak, ang tabuk suti se kwpal. Mwnai kwrak, chini khe salo duty. Oh. Nwng bo de wngkha khlai kha, nurse khlai, mwnai kwrak. Rahul kapkha, kwpal, tamo kapwi tongsa Rahul? Dukhu soijo wngya jar borok sina no, kisa ma kapnai jar. Mwnai kwrak boro ba nwng tabuk Bisal. Bisal mwnai saka, ang nije se police bwrwi bai bejal wngnai pala wngwi tongo, SK ha ha. Mwnai kwrak saka, ihi, ang cooking man se. SK saka, ha, ha, ha. Bisal bolong sa, nogo se bandu, nogo se bandu. Abono, Police bwrwi no kaham ta, bwrwi naithok wng tongkha na Bishal mwnai ni bo. Police si hinkhe bo kisa kuchuk koror khe pura. Hamjaknai tongo kisa Bishal mwnai ni bo, bwrwi kwbangma no bo khe tamo hinkhe bo sik bo khe siya ta. Yang bo se sikla hinkhe bo yang chwla bo hamtiro. Yang bo yang tamo tamo samung kaham rok khlai tiro bui joto no nukbaio. Hinkhe bo jaga hamjagwi tongbaikha ta bwrwi rok nini ukuluk ukuluk bwrwi rok thari tongo haiphano samaya kiriui lachiui saimaya wng tongkha ta. Rahul mwnai khe ang bwrwi bai kapya ang sak sak se dukhu nango omo. Tamo dukhu nangjagwi tongo sa Rahul mwnai sadi. Bishal mwnai saka boroni police wngwi tongkha jani. Ili no sungwi nai ta ulo Manik Kwrak saka buphuru phai SK Tiprasa saka ta uanadi Bishal ang tongo nini bagwi ha ha. Manik Kwrak saka nini kami boro ba Bishal. Sukanto Barman saka hi friend, hello Sukanto, kemon aso? Bishal mwnai saka tini no phaio bandu, bandu. Bishal bro saka, Dhalai district, LTV Longtrai Valley. Oro o jaga Longtrai Valley ni tu tong. Kebo tei ro Bishal ni bade. Bishal, Bishal, SK hambai, hintiro. Ei Umi mwnai biyang thangkha sa. Umi Rahul kabwi tongkha bile kisa nwng tamo sana muchuk sagadi. Manik Kwrak saka, "Oh, bondo," Bishal mwnai saka, "Kwrwi kebo?" Sukanto saka, "Koi tumi dekha de?" Rahul mwnai saka, "Umi, good night." Oi, ugo Rahul biyang thana naikha sa, good night rok twiwi. Umi le tabuk se phaio. Umi mwnai saka, "Ta kapdi Rahul," hinwi. Sukanto saka, "Tomar bari koi?" "Amar bari Gorji." Umi mwnai saka, "Watwi jora twi lomnai si Rahul." Bishal mwnai saka bolo, "O, Rahul thwikhe ang le comments delete khai painai, pore o police bwrwi bai blackmail khaijaknai se ba ha ha." Ha ha. Rahul le pura bwrajak, pura bo hai khe le bwrwi, nwng hai khe le bwrwi rok no manglak, Umi no le manglak, hai khe nwng kisa kheno kok kaham kaham sai se, Umi ni bwkha no nana nangmani ta, bo kisa kisa kheno kapjak tamo bo dukhu nangjak sak sak no. Muktwi thanglakha Rahul le tini. Rahul tini muktwi thanglakha, khairokma singcha. Umi khai ba sabono hamjakmai ba koi jona no hamjagwi mansinai do sagadi. Manik Kwrak mungsa kha kwrwng nini kami bro. Ani kami hinkhe Gorji, Manik Kwrak. Nini khe boro sagadi. Bishal mwnai saka SK comments delete khaidi, pore o police bai ringjaknai se. Oi, Rahul, Rahul, tamo biyang kwmakho? Rahul dodi, buini bagwi kirijagwi tongkha. Police bai ringjaknani. Rahul kisa phaigadi, Manik Kwrak sakele ang ba. Pogwi thangkha, sagadi kisa. SK mwnai saka ang kiriya police no, Bishal, ha, ha, ha. Manik Kwrak saka Takarjala o hwnwi, oh, akon akon sai mankha. Takarjala bo para, Manik Kwrak. Bishal mwnai saka Rahul sak sak no chikon ta uansuk di, amo kaisa bo bul uansukmani chwla phano bwrwi phano uansukmani. Rahul mwnwi saka ta kiridi please ang kunu wngya go Rahul. Rahul. Oi Rahul no buino ta sikiridi bui bwswk bwsalo ongkorok kirijagwi tongbaikha. Mwnwi kwrak nwng tei da sini noba sini o ang jata. Ang sani da tam tam siri Amtoli, Pailibanga, hingke Arjun Thakur, Hira Moto, tei tamo se wngkha mo? Obo, obo tamo hinkha mo? Takarjala ayang bazar saka. Pogwi thangkha kwbangma mano, ta pogwi thangkha ta. Mwnwi kwrak Gamon Thakur, Gamon Thakur. Gamon Thakur le ang sini, Arjun Thakur rok ang sini. Bishal mwnai saka, ang ba tini Takarjala twi se phai ble bondu. Hingke norok kwnwi sai mankhe malai lai ma khang ble. Umi mwnai saka Rahul ta kapdi, Rahul ang kapya bole Umi. Nwng kapya khe tamo kabwi tong sa, abo sabo kap sa Rahul, aswk dukhu ta wngdi. Rahul no le ang kirijago. Agi puila phuru bo bwswk dukhu sa khe kok samani se bo tabuk taisa. Ongko Umi mwnai no hamjagwi taisa dukhu nangjagwi tongo, bo tini thus thugla ka, kawi mang se tongnai. Mwnwi kwrak tamo saka nwng ba chini kami ganani se wngna bla sabo ang da. Umi mwnai saka mung kharap, mung kharap di Rahul. Mon kharap, mon kharap di, kharap di Rahul. Bishal mwnai saka ang tabuk lama rao police bwrwi no khe kharchinai. Romjaknai se hinda. Mwnwi kwrak i hino. Ongkoni se ang dolaini se. Mane ang achaimani khe Dumasora o ta ang tabuk tongmani khe Gorji. Sabrum thamani lamani para ganani hai phano ang thangjak Takarjala ani bai song kumui song oro chakri khaio agi kumui. Wngkha bo Takarjala SDM office o, SDM office da na Tosil office o. Mwnwi kwrak ang nogo tongya, aguli tongo bondu, hino, aguli bo jaga tong. Mwnwi kwrak. Rahul le biyang thangjago kho, kabui se tongkhana soi soi no bo kisa dukhu le kisa nangjak no, Umi no mar khe hamjakha bo. Bishal mwnai saka, oma, oma, hai rok se wngwi tongo, bwrwi rok bo jati jat tongo, bwkha bwkha hamjago. Mwnwi kwrak saka hinkhe tamo khe aswk sini se nwng mare, oi mare, ang sini o omo hai rok khe ang thangjak. Ani bai song quarter o tongjak, Tosil quarter o. Bishal mwnai saka, aguli bo, aguli bo tongo ani nok, o. Mwnwi kwrak saka boro sadi bondu. Ang joto saimano, oyang go Takarjala school o saimano. Pok thangkha kwbangma berejak. Yang ko current office, current office gana, current office tola oyang kheto phaisingo jak go para tongmani ta bumung songkha pogwi thangkha. DS, good night thangkha. Like di thandi DS, tamo thangna sa. Boro sadi, DS. Bishal mwnai saka Bonomalipur Volcom Club gana o. Rahul mwnai saka bai no like ribai di please. Umi mwnai le like rio, bo phaikheno like rio Rahul. Bo ani mwnai bwrwi kaham ti bo. Like ri please. Mwnwi kwrak o ba o haida. Bisa mwnai saka, "Bondhu, nwng khe boro tong?" Hwnkhe mwnwi kwrak saka, "Current office bo chini o, chini o, mare nwng, chini o, ang joto sini o, current office gana o quarter kaisa kolok khe tong ya da, abo tabuk se to tong kwrwi samaliya, agile tongo, o jaga no tongo ani baisong." Hinkhe tei ingo tong bwle Golori hinwi de chini bazar gana o nok tongo Koloi, Koloi poribar asta Takarjala bazar gana o. Oro khe borok puila phuru oro tongo ta ani baisong, puila borok bara thang phuru. Hinkhe ani baini bwsarok Saint Peter o bo porijak, class 1 rok, 2 rok porikha baini bwsla. Amswk khe borok Agartala phaibai kha ta. Tabuk khe ani kumui Jampuijala SDM office o ta, tabuk khe bo. Dak Sedu, oi, hino, hello, hello, Dak Sedu. Bolo, mwnwi kwrak saka, Dak Sedu saka, "क्या कुछ दिखा रहे हो क्या? कहाँ?" Mwnwi kwrak saka, "Tabuk kwrwi kha quarter." Oh, oh. Ai, borok boro thangsa, Rahul rok biyang thangsa, Rahul mwnai, Bishal mwnai rok biyang thangbai ko. Rahul, ta kapdi do mwnai, bwkha dukhu rok ta nadi, mwnai Umini, mwnai Umino twiwi. Mwnai Umi bo, bo khe sabono hamjagwi mannai ba aswk koi jono no hamjagwi mannai sakadi bwrwi naithok phano. Bono bwrwi naithok hinwi joto no rwktharlaio bini ukulok, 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 ukulok. Bo khe koi jono no bwkha ri mannai do sakadi Rahul. Nwng bo hamjago, tei masa bo hamjago, tei masa bo hamjago, je chwla rok joto naithok hinkhe kobor chabaio hinkhe. Bono bo, bono khe koi jon no hamjagwi mannai ba, mwnai wngkha khe, mwnai Umi khe. Dak Sedu, आपस में बहुत बहुत है, mwnwi kwrak saka, "Welcome, club biyang phaising, bondhu." Hai biyang thangbai kwchwng. Bondhu song, mare song, kiching song biyang thangbai ko, mwnai song. Mwnai Umi biyang thangkha sa. Mwnai Umi, mwnai Rahul. Bo iyani kok abo mare. Tongdi, ang bo chwrai se aphuru. 2011 to sidu, ang bo chwrai se aphuru. 2011 rogo wngma, 11 12, Rahul mwnai saka, salsa nukya khai 1 bosor hai, 1 bosor hai ma tongo ang kebono, kebono bejal khaya, single no tongnai, omayo khairokma singjak wngsuka Rahul, pura mane thik thik no real no wngkhana bo bwkha dukhu nangwi tongkhana. Mwnwi kwrak saka, mare, mwnwi kwrak Glory House ang sini ble mare pho. Nini para boro sakadi mare hinkhe, wngkha Takarjala bo para Glory House, Glory kaijak kha ble na. O Glory ni bini totoi hinkhe chini Dongmusaro no kaijagwi phaio. Glory ni totoi chini Dongmusaro se hamjak phaijak. Hinkhe Dak Sedu back camera on करके कोई बात नहीं। क्या हो रहा है Dak Sedu, क्या बोल रहा है? Mwnwi kwrak nono nukjak se wngna. Bo jaga nukba no. Nwng tamo khlai sakadi do. Hinkhe ingono le wngko bazar ni tamo hin petla, petla da hinkha mo. Petla da hinkha mo kisa mota khe kuchuk kotor khe. Bwsajwk bo kisa modi khe Glory songni nok ni bwskang kwlaio. Lama gana ta borokni bo dukan bo tongo. Borok le tudo tongkho. Moni Kwrak ani yongni nok gana se, nini yongni nok gana, jak se de. Nono nukjak se wngna. Tei biyang thangbai kho, ongkorok Bishal rok biyang thangkho, Rahul rok, Umi rok biyang thangkha, sai SK rok biyang kwma kho. Umi monai comment khai kha di. Na thura thuka tamo. Rahul soko, Umi, Umi no je hamjaknai hamjak di single life. Ang ani asol mung Alien se bai. Oh, nini Alien bai account tu de tong Rahul? Moni Kwrak Tarani hino bono. Oh. O mota khe tongnai ni bumung tamo hwnkha omo petla khe tongnai ni bumung. Moni Kwrak Yadian no sini yada, sini yada, Yadian no sini yada. Ihi siniya, ang aswk borok le siniya. Kintu bo dokan lama gana o petla khe tongnai borok, bono tamo hin. Borok to tongkho. Nok tongo, dokan bo tongo, petla khe bazar hwnkhe boyar no se sini da, boyar no lama gana tongo da boyar. Borokni nok hwnkhe borok khe bwsa pusio, bwsani bumung khe Susma da hinna, Suma da hin si tamo jani bumung, Suma da hin. Rahul monai bwkha dukhu ta nadi do, monai Ilin, monai Umini bagwi. Borok jani thangkha Umi monai le thus thukana. Tei Umi monai nwng jodi tongo nai tongo hwnkhe comment khai di do. SK bo biyang thangbai kha SK rok, Bishal rok. Daksiti, you really so cute face. Thank you, thank you, thank you, Sedu. Glory House bwskango. Oh. Glory House ni bwskango petla khini tongo. Dokan malik, nok doni ta borok kisa tubu doni se petla khe tongo ta bono petla hinwi ring bwle. Bono sidi sini mwnwi kwrak, Glory House bwskango, mwnwi kwrak master khaio boyat na, master khaio, bihik bo master khaio. Mwnwi kwrak tabuk bini channel tongo, bini channel tamo channel kisa sale da boyat ni channel. Dak se doke Orange Top Beauty o dak. Oi, Umi monai tei SK tei comment khaile tei sab sab rok tong kisa khaidi do. Songdarisa channel boyat, Songdarisa. Songdarisa channel boyat. Rahul, nwng khwna horni koita o live khaina sa? Ang okole 8ta 9ta hai kheno phainai ta, 9ta rok lai wngnai, 9ta ba 9:30, o bisingo no khlainai ang, horni simi khlainai. Nwng koita o thu Rahul monai? Mwnwi kwrak Tarani, Tarani Londa hino chwng bono, o hai da, bono wngkha na bumung, ang khe bumung maliya tabukno pela pela hinwi tongo. Bini bwsajwk bo bwrwi naithok khe kaijak kha tei bini bwsajwk kisa londi khe tongo, bini bwsajwk bo na. Dak se saka, "आपका नंबर मिल सकती है क्या?" हाँ, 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 मिलेगा। Mwnwi kwrak saka bini bwsa khe ani ya Tarani Londani bwsa, bwsa khe. Bini bwsla bo tongo na. Bo chamiri sina bwlwi no bwsa okrani bwrwini. Bo chamiri se tisana bwle, bong nogo tongwi pori riwi thwikha bini bwsajwkni bwsa. O kopal khairokma singcha tamo wngwi thwikha. Bini bwsajwkni bwsaino bini nogo tonwi se lekha pori riwi se bo chamiri namani bwle. Tamo wngwi thwikha, khairokma singcha. Sinijak borokno thwio hinwi khwnakha ang bwkha dukhu nao. Ani LB ni joto kharbai ka bwle borok rok monikra Tarani bo thwikha petla o kopal tamo wngwi. Hwnkhe tabuk borok sabo sabo rok tongjak. क्या नंबर है आपका? अंदाज से तो क्या नंबर है आपका? Tarani tamo wngwi, bini bwsamiri khe tamo wngwi thwikha, Tarani Londa, Londani Petlani bwsamiri khe tamo wngwi thwikha. Rahul Moni tamo sakha, nwng khwna live o phaikhe Umi no sadi, nono Rahul khoj khaio hwnwi sadi, sanai omo to sure sanai. Sanai mwnai, nwng phaidi do ani LB o khwna taisa nwng ani anko subs khlaijak hinkhe pura all o ri tongdi do. Rahul mwnai, nai mane ang LB phaikhe nini oro notification thanai jar khe tongdi. Ang LB phaikhe Umi mwnai phaio bo. Hwnkhe mwnwi kwrak chamkha sai maliya bahai khe thwikha. Thwimani koi bosor wnglaikha bwkra bwchamiri thwijak kha ta hinkhe dak se to bahut khatarnak बातें चल रही हो। कैसे समझ आता है आप? समझ आ रहा है आप कैसे? Rahul sakha ani MB paikha bai. Tabuk 9ta baji khe phainai bwlai teisa. Ngo 12ta baji khe teisa phainai bwlai kwtal. Mwnwi kwrak sakha, yar bo thwikha, yar bo thwikho. O kwpal. Tamo aswk joto no khungsani borok aswk thwibiko. Bupha bo thwikha, bwsla bo thwikha, bwchamari bo thwikha, haida. Haida mwnwi kwrak. Dak sedu kautiro mado. थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है। वाह, अच्छा बात है। हमारा लैंग्वेज को आप समझ आता है क्या? हाँ, खतरनाक बात है। Mwnwi kwrak के साथ खतरनाक बात कर रहे हैं अभी। Mwnwi kwrak sakha di to kisa. Mwnwi kwrak sa tabuk khe bini ma tei bini bwsajwk tei bini hamjwk tong ta mare. Hinkhe bini bwsajwk kaisa muti khe tong bwle, petlani bwsajwk petla khe tong bwle masa. बहुत खतरनाक बात हो रही है। हाँ, हाँ। Mwnwi kwrak hotel rio. Borok doni sibli na, kisa le doni. मुझे थोड़ा समझ सकती हो। हाँ। Mwnwi kwrak sa, oh, tongadi bini bai se thwio, sorry. Mwnwi kwrak bini kumui bai kai rikha. Oh, kwpal. Bini bai tamo wngwi thwikho, bwrwi naithokma se bwle bini bai. O nini yar khe tamo wngwi thwikha? Bini kumui bai kairikha. Moni kore bini mama khe Bikash ya diba? Bikash, ang le siniliya, Bikash da sabo da. Bikash. Bikash hindi khe khwnakha ang pogwi thangkha ta, bo tabukni kok da amorok drugs chawi yar ani. Nini yar hinkhe drugs chao, o petlani bwsla drugs chao hai ta. Drugs chakhai ba thwinai no ta. बोलो ना, क्या बोला? बोलो ना, मुझे थोड़ा समझ सकती हो। हाँ, मैं पुराना बात कर रही हूँ। मोनिकरा का गाँव में मैं मेरा दीदी रहती हो, पहले जॉब करती हो मेरा जीजू। यहाँ पर उसका गाँव में मैं गया, उसका गाँव का बात कर रहे हैं अभी, पुराना बात कर रहे हैं। Dak chini borok se wngna samaya, dak sabo wngkha. Jesa phano wng tong si tong, mani kwrai i mare hwna. Hwnkhe bwcham miri khe tamo wngwi thwikha sa. Bini bwsa chwla tongo na, bwrwi khoroknwi chwla masa na petlani bwsa. Mani kwrwi saka kobor hai hwnkhe ba bui bai butharjakha ta. Drugs chawi kobor hai wng tong hwnkhe ba manwi rok khokna kona hwnkhe ba. Mani kwrwi bwsa miriya, bwsajwk. Bwsajwk se, bwsajwk se thwio. Bwsajwk bo thwikha, hwnkhe bwsla bo thwikha, bupha bo thwikha hai ta na. Mani kwrwi rehab center o thwio ya. Khairokma singjak bwle. O bwsajwk khe tamo wngwi ba thwijajakha, khairokma singjak bwrwi naithokma khe borokni chwrai kwlwi achai phuru chwng ma thangjak na bini bwsa ba ani bai songno borok rang solokna mani suya wng tongkha hwnkhe ba ma bai rang nanani thangmani ta rang manthai khe baini logi ma thangkha ta. Sinijak borok thwio hinwi khwnakha ang, tamjani hai wngjago ta. Bwkha tongthokya wngo. Oh, hai da. O bwsajwk Agartala rogo porijak na bwchamari rok. Ang kono bo sini bwle bongno gana o ani o yang, ayang office ni bwkhak bo kwlai o khwna khe di o tehsil office ni gana o kaisa current office thangnai lama gana o bura buri suk Sombu Sombu da hwnkha mo borok to tongkho Sombu hinwi. Bo Agartala o bwsa mangnwi ni buphano nao, bumano nao hinmani. Aphuru ang thang bwle bai thwiphuru, oh. Haida. Tongo. Oroni bura buri suk thwithwikha. Sabo thwiphuru thangno, bini bwsala thwiphuru da thang. Ale bini bwsalano lang siniya, nukya, nogo da tong kwrwi samaya da. Aswk saimaliya. O, mane ang borok tongphuru la ang saimaliya. Mane ani kumui sa sao, omo hai phano thwikha, omo hai phano ang kokha heli sao ta. Bai thwiphuru thango, o. Bung chwrai le khe chwrai khe tabuk koi bosor rok wngkha. Chwrai se sikla sogwi tongkha na borok chwrai rok. Mane khe ang aguli phai paikha. O. Bini chwrai sikla sokha na tabuk le. Nwng tabuk boro tong ba mare? Ang kubule ang gorji o tongo sikada. Ang gorji o tong. Gorji saida man, yang Matabari phaising Sabrum thani lama. Dak bat karona dak. Mani kwrak, oh, nono sinikha tabuk le, nono nukjak se. Boro nukha ba no? Ano nukha, tokha, ano jaga nukha ba no? Sinilai khe to kaham kok. Kok sajakya ta aphuru. Buphuru, amo buphuru. Mani kere do abo birthday di, akon birthday di, amtwrwi. Hingke tabuk nwng khe tabuk khlai tong sakadi kisa hingke mani kwrak. Tabuk nwng bo saichung, ang bo saichung mane dui jon rok. Ang saichung kisa tamo rok, tamo job rok khlai sakadi kisa do. Nini hingke rok sakadi ta kaham da tong sadi. Ang le kaham no, tini suk jora le kaham no, hai phano ani bwsai hingke hamya. Bohok rok dujagwi tongo ani logini hinkhe ang le kaham no motamoti. Nwng le kaham no sagadi. Belai bisingo thangkhe se abono ta uanao chinta phaio. Buini kok rok twi sinijak borok rokno mohai hin khna khe. Hwnkhe kono le sisini sa kosom kosom hinai di. CPM ni chairman rok sajak kosom hinui sisini da kosom no yang. Ayang tamo hinai yang sakani para bung tamo sido Arjun Thakur da tamo para bisingni. Hwnkhe ham kaham no dak sido bahut accha video banaiye aap. Rahul bai umi kaijak da? Umi kaijak ya sikla no. Sab sa nono kaijak hinui. Mwnwi kwrak chini o, sini o. O, bini bwsala o dui jona na. Somrat bai Sanil. Mwnwi kwrak ani mama se, nini mama asol da. Kosom oyang Arjun Thakur da hin tam hin tam jani bumung para kosom hinui CPM ni chairman chajak. Mwnwi kwrak ih hino. Nwng bini bai ni bwsla da? Rahul saka, bo tamo khai pori da tong? Ih, poriwi tongna. Mwnwi kwrak kosom. Londa khe kisa dara. Poriwi tong sidi, poriwi tong, poriwi tongna umi kaijak kho bo. Nwng khe bono kaijak hinda tong Rahul. Bini bwsla bo masa drugs chawi nai thwitwi thwitwi wng tongo hinbla. Kusu Somrat dak side. Dak side. Au, no, hino. Omo khe ang le saimanya kumui sao, kumui to Jompuijala o se hwnkhe bini posting ta, kumui khana o ta, hwnkhe chwng khe agi borok bai dara song bai kumui song borok kisa mililaio mar khe. Dak, हाँ जी बोलो, कैसी हो dak? कैसी हो dak? Rahul biyang kwmakho. Samat naithok, ang nono hamjago, like rwkha do nono, good night do, hambai, hambai, hambai. Rahul, Umi ni chwla koijon tong sa bai? Borok koijon? Bo hamjakya khe bono. Bono bo hamjakya kho, bo chwla rokno hamjakya bo tabuk. Mwnwi kwrak jaga chwng waisa bwkha, chwng waisa bwkha hai phano rwngya mare. Dak side मैं अच्छा, मैं अच्छा हूँ, मैं चाहूँ और आप लोगों की बातें सुन, अच्छा सुनो, अच्छा से सुन ले लो, सीखो हमारा लैंग्वेज को। Hwnkhe bono rehab o rohormaya da? Bisramganj o rehab center kaham khulukjak khobor rogo nugo. Hwnkhe bwsla okra le bwswk rok porikha, sani le, sani le bwswk rok porikha. Dak side ऐसे नहीं सीखी जाती ना लैंग्वेज, उसके बारे में कुछ बताना पड़ता। Mwnwi kwrak akon mare tata borok salai gadi. Akon mare tata borok Salai kha di tata. Tamo wngkha sa, boro thanani wngkha sa su. Do, good night do, nono amsuk jora ano jora ri tongmani bagwi, ani oro phainai, ani LB o phainai comment rok khaimani bagwi jora rimani belai kheno hambai. Daksa dukhe matlab samajhna padta hai. Da, ab batao, ani kwrak tei borok rok jora maya wng tongkha, abono sao. Tamo jora maya se sai tong bwle borok bai bo. Borok bai bo sai tong bwle. Hinkhe dara kosom khe nini mama asol da, nini nana da thwikha hinkhe. Nini nana da tongkho yong bwrwi. Chwng bong nogo thangjak bwle. Bo agi waisa berai rinani tilangjak. Ihi, nana thwikha. 1 bosor 5 mas. 1 bosor 5 mas hai wngkhana. Oh, oh, oh. Tongkhoro. Tisa tongkha bwle. Ayuk sokolok khe tongkha bwle khe. Hinkhe darani bwsla sani khe bwswk class rok porikha. Hinkhe tabuk buini kok saliya, nini kok sasidi, nwng tabuk tamo khlai tong, job rok da khlai tong, Agartala tamo khai na, nwng kadi kaijak kha kisa sagadi mare. Rahul phaikha le muktwrwi se thangliya, umino se muitu manwi tongsio. Ang saya da nono, nwng muktwrwi thangla kha hinwi Rahul, ang nono saimanya da. Nini tongmung rok bahai saimanya da, agi nwng ano sai khna rio nini hamjakmani bwrwi ni kok, mane o Rahul da samaya da no, agi nwng nini hamjakmani bwrwi no kok samani ano thaisa da. Buino mang muitu wngwi tongo, aini muktwi thangglak kha hinwi saya da nono. Umi mane akol bo kaham ase, umi bwrwi bo naithok, mane twilwlwk wng tongo naithokmani. Ang se naithokjagwi tongo hinkhe ba tei norok bo tamo norok hamjaya tongnai diba? Mane borok bo kaham se umi. Abo se bo chwla rokno hamjaya ta. Kaham mankhe hamjaknai hai ta. Tak sidu, tak sidu bolo na. Bai nwng koita o thunaisa? Ang 1ta o thusinai ta mwnai. 1ta ekheno 12:30 rok phano thwi mano. Borok tong hwnkhe ba 1ta rogo thusinai ta. Umi daily no nini live o phaio na bai? Phaio, phaio, daily no phaio ba ani live o. Ang LB khlai khe bo phaio. सुबह कितने बजे उठाते हो? कितने बजे? 5:30. कभी कभी 5:30, कभी कभी 6, कभी कभी 5. Nini live bo phaikhai ani kokno sai khna ridi do bai, Umi no ang hamjago. Abono nwngbo phaidi, ang ani subs khlaijak hinkhe all o ri tongdi, nwngbo jephuru ang kok khlai, LB khlai, bo phai mano. Nwng phaikha hinkhe bo phainai, bo phaikha hinkhe nwng sai mannai ta. Ba norok jesuk ang LB khaiwi 10-20 minute ni pore phano bo phaio. Omo nai. Dak क्या बोला, सुबह उठकर क्या करना? सुबह उठ के क्या करेगा? मैं काम करती हूँ, घर का काम। घर झाड़ू देती हूँ, घर झाड़ू देती हूँ और बर्तन धोती हूँ, खाना बनाती हूँ, और कपड़ा धुलाई करती हूँ। और क्या काम है, घर का काम। कितनी साल की हो? आप कितने साल की हो? Rahul, bo ano hamjakhai, ang bono thwiyasakno maya khainai, ang bono belai khaino hamjago. I am 26 sal. Okay. Bono sai khna de bika, hinkhe ang nono sanai ta do, bini nwng je tabuk samani bo, nwng really de, nwng bono really de hamjak, real de hamjak nwng ta haino acting khaio sale, umino nwng soi soi de hamjak na tamo haino sao. Rahul, kubui no hamjago. Buphuru ni simi hamjak, amo tini ni simi da hamjak. Tini nugui da hamjak nwng bono. अच्छा यूज़ करती हो? हाँ। Rahul, tini ni simi hamjago, ani mokolni choice wngkha ta. Saimano ang bo nwng tini simi no hamjak khna bono hinwi. Puila phuru nwng bono se siniya. Ulo se sinio. Mokol nangwi thangkha ta waisa bai thapsa khe mokol kwlai thangkha ta na. Mokol bo kwlai kha, bwkha bo kwlai thangkha ta na hai da. Bo khwnano gosinai ano hamjago hinwi. Bo khwnano gosinai ano hamjago hinwi. Ba, nwng tamo khe saimankha? Hwnkhe nini profile photo rwdi, nini profile o nini photo rwdi. Abono, bono ma sanai ta, bo godi gosi gosiya, bono swngwi ma nainai ta. Nini photo rok bo phunukdi ta bono. Profile o nini photo rok rwdi. Rahul, bo ano muitu mannai khwna phungono. Swngwi manlainai ta khwna ani LB o phaikhe. Wngkha mwnai Umi nwng Rahul, mwnai Rahulni bagwi nwng miya phuru muitu da wngwi tongkha, phung rogo, hor rogo, thupur rogo, nwng muitu manjak da hinwi ma swngnai ta, hwnkhe nwng bono hade hamjak, omtwrwk rok ma swngnai ta haiya da. Tamo khe ani LB o se phaiwi malaimani ba angno ma swngsinai ta norok kwrwini kokno, nini kokno bono swngwi manai sinai ta nono chadi chajak, tamo bahai bo. Chajakya khai ang tei live phaiya. Nwng live o phaiya hinkhe, live phaiya hinkhe nwng bai khe sai mana sa bo se chajak chajakya, nwng bo kaisa kok ma saya hinkhe ang kwcharo samani bai khe bahai khe sai mana sa nwng bo bai se ma salainai ta khwna taisa. Nwng thik thik chajak chajakya ma swngnai ta nwng bono direct. Live o no swngdi ta. Odindra Tripura phaikha le. Nwng koita o thunaisa friend? Thunai ekle, thunai bisi kwrwi kha. Ekta bo thunai hinwi tongo. Nwng khe thwi di bachakha Odindra. Thwi di aro waisa bachakha. Rahul sakha, "Ang nini live o phaiwi nono like daily riwi tongnai." Tongdi ta abono Rahul. Nini bai no support khai tongo jodi kisa. Norok support khai khe sabo khaina cha tai. Norokni bagwi tei kwrwi. Ojindra like rwdi kisa. Mungwi phaikha bwle, thuya da bai. Thunani hinwi naio. Taisa thwimaya wngo. Tam Rahul ni comment naidi kisa nwng. Rahul taisa phaisa wanai bo muktwi thangya wng tong hapung do. Nono ma ang muitu khlai tong phung mwnai. Nono khwna ani LP o phaikha hwnkhe khwna kisa sadi hinwi sao naila. Bo muktwi thangya wng tongkha hinwi sao. Da, bo taisa Nina Rai da. Nwng tamo thwi da bachakha tamo Umi mwnai? Na keboni LB o thang phaio. मैं सोच रहा था, बातें क्या चल रही है। हाँ। Rahul biyang thangkha bai thokha da. Umi phai thangbaikha bwle Rahul. Umi thwiya da bai hinwi sai thangbaikha bwle. Umi, I miss you. Umi teisa thangpaikha. Sabo sabo tong comment khaibaidi kisa. Thusidi bai hino. Thusinai. Mwnai, hwnkhe hor kaham do. Nwng khe buphuru thunasa? Rahul bo phaikha bwle, Umi nwng biyang, biyango, biyango kha phaidi, please. Umi mwnai kisa, nwng jodi tongo hinkhe kisa Rahul bai kisa kok sawi nai good night rok riwi risidi. Bo muktwi rok thasi tong kisa do, Umi mwnai request khai, request khai ang nono. Bono kisa good night rok riwi thang sidi do. Bo muktwi rok thang yang tongkha. Nono so Nono sabo sa naithok khe jormo wngwi phainani bagwi. Hwnkhe ba tabuk khe hamjaknai bangwi tongkha ta. Nini kok mang sai tongkha Rahul le. Nono mang rutugwi tongo. Kisa good night rok risidi, Umi bono sadi. Wngkha Rahul bai kisa kok sawainai, bono kisa bini bwkhano santi risidi. Khairokma sincha Rahul khe. Tini no first nugo phung nono, tini no bo hamjago thangkha hai ta. Ani LB twi no borok nono bo nukha, hwnkhe hamjago bo thangkha hai ta. Mwktwi rok thangliya bo. Thusi de bai ha kondo. Good night. Hinkhe tei monai Umi nono hambai do. Omswk jora twi tongmani bagwi. Ani LB o phaimani bagwi, comment rok khaibaimani bagwi. Tei khwna bo teisa phai phidi do monai Umi. Khwna phai phidi ang khwna. Ang tabuk nono wngkha friend request rwnai do. Facebook o thangwi nai. Hinkhe nwng phaidi, Facebook o phaidi. Kamsongno jotono hor kaham tei khoroksa sabo dak seju, aapko bhi good night. Kal phir milenge LB mein. Amsukno hwnkhe thusinai tata good night. Tei khoroksa sabo sakadi kisa comment khe nwngbo good night rikadi. Good night ribaikadi jotono ano. Good night kaisa kaisa sabaikadi. Rahul, Umi nwng ano jolio da, ang thangkha tai live phailiya. Good night ridi Rahul, good night do. Umi no good night sadi, Umi bo Rahul no good night sadi. Tamo hamjakna hamjakya, ki kaijakna hinkhe de hamjakba. Dol kiching dol hamjak laidi, amtwi hamya rok ta wansuk laidi. As a friend hisabwi hamjak laidi ta. Hede, friend hisabwi hamjak laidi, hor kaham bai, aur aap mujhe number dene wali thi, Umi saka joliya Rahul hini. Tamo jolini tongsa, tabuk chwng thulai sinai, thusinai, thulai sinai chwng, thusinai. FB o phaidi do mwnai Umi. Good night ridi Rahul bo. Wngkhano Umi mwnai no Rahul bo ridi. Jotono good night ribaidi Rahul. Ani bagwi Umi, I love you too. Good night, good morning. Hwnkhe bokhorok ma rwmani. Rahul ano muitu khai thudi Umi. Good night, sweet dreams. Take care. Thank you. Good night. Same to you. Bye, ang thangkha. Jotono good night, good night, good night. 1ta bajina nai tongo, jotono good night do. Hor kaham jotono khana taisa malai phino je like risi ang khe like ridi kisa do, please. Like ribaidi je subscribe rok hwnkhe subscribe ridi. Jotono good night. Amsuk nung sina ani LB tinini bagwi hinkhe hor kaham tonikha do. Ta joli paidi jotono Rahul rok hinkhe tei dak sedu, tei Umi mwnai tei sabo tong saimanya Umi mwnai da tong kwrwi jotono hor kaham.